Ingyang le biaku cu kan zoh hna ka zang hna nan fak. A thlah cang hi, a thlah cang hi. Yes, good. Pawl hi hla zong chuah ding ah na rei ti lo ti tu khi keimah nih ma an kawl hoi ni la ko ni si. Kan ram e chiatchuahtu ralhrang rual hna pennak e do in rammi vialte an tho. Tilian cung fungthei cu an thintur tluangza thei in thang cang. Nun zong zei hlei lo, thi zong zei hlei lo, an ton ding ruah ah hram len cang hna. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Techi le fapar chan leilung hmun chung zalennak thar he kan ram sernak ding ah hawi iang lo ralhrang pennak hrawh hi rammi kan rian a si. Teinak lam kawl in teinak kan hmuh hlan Chin miphun hruang pang dir hna usih. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Teinak he thlang hruk in vankam nih sen him hiam cang kan tung rau lo tling ai sehlaw leikil i vaimi kan ram nuam ah par tlan va bang lawm in len lai hnga hlang in ni thla lawng kan rel zingnu aw lairel tuan lo kan ti. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Kan ram khennak dingah kan miphun hawi hna nih cun an nunnak tiang zong an pek cang. An hmaban ṭuantu ah sawm kan si, vuivai ding kan si lo. Hawi dawtnak thisen nih an kil cia ah a leng ding nang le keimah kan si. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Pathian nih lam a kan hruai tu zan zong Vaurawng team kan mipi hna nan hmaika kan rak chuak ṭhan i tuzan ah kan khuallian hna kan hawile hna hi hika hi Thantlang GTRO in Van Ceu Mang, Hlawn Ceu, CDF Zophei lei in Lian Lian tuzaan hi kan khual lian an si. Atu bantukin rung tlang laknak ding ca timhtuahnak caan program chungah hin CDF le Vaurawng team hna hmunkhat te ah hi zawn ah hin kan aw hmunkhat ah chuah usih law. Biatak tein CDF Hakha le atu bantukin rung operation Hakha laknak ca timhtuahnak hi ṭhawng tein kal kho seh ti kha saduhthahnak kan neihmi a si. Cu bantukin zaanfa tein hika Hakha laknak ca timhtuahnak, rungtlang ngiarnak tiin tlangtar in tlang kan rak au. Timhtuah chungnak kan timi hi mi tampi nih i fian a har caah caan saupi hi kong hi au dingin kan i timhmi a si. Tuzaan a rak zohtu mizapi dihlak vaurawng phei share tuah dingin zaangfah ka van in nawl hna. Yang Yang nih thla a kan campiak lai i cucun kan program kan van kalpi ṭhan te lai. Yang Yang thlacam dingin ka van in sawm. Seh, thlacam hna seh. Lianngannak le sunparnak he a khatmi Bawipa kan Pathian hmasa bik ah min thiang thangṭha ko seh. Tuzing tuzan caan zong ah vaurawng tlang au khawhnak caan ṭha na kan pek, ngandamnak na kan pek caan a si lunglawmhnak bia kan chim, na min thiang kan in thangṭhat. Bawipa tuzing tuzan caan zong ah ram dawtnak thinlung he Bawipa ka hmun ah caan rak pek in rak ṭhumi vialte kan hmur kan ka he kan ram caah hmang in thlo kan chuah piak hram ko tiah na zaangfahnak kan in nawl ko. Mipi thinlung zong ah nangmah nih rian ṭuan hram, na zaangfahnak kan in hal. Hramthawk in dongh tiang na kut thiang chungah chan in Jesuh Khrih min thla kan cam Pa Pathian. Amen. Amen. Kan i lawm, Yang Yang. Asiahcun tuzaan kan caan hmannak hawi hlan te Pu Thawng ka van in sawm ta tuah lai. Mipi sinah sawmnak van tuah hmasa ta law, van kan fenh piak ta law. Ah, moi ka lawm. Hi sawmnak van ti tikah kan nih hi kan chim lengmang ko i kei ka timi cu lei ah bia hi chim ding hi um ti lo a dih cang. Bia hi an chim dih cang le kan ral hi kan doh la maw kan ngawl la dah ti hi si kei keimah pumpak ka dirhmun cun kan ngawl ṭung lo si ahcun biatak tein kan rak awtka bantuk khan kan i zuam ṭhan i dihlak in kan ṭhuat law hau. Khati i kan tuah ṭung lo i khi minung zakhat lakah pakhat hnih pakua hra hei ti bantuk hrawnghrang i kan thawhmi nih cun ral teinak kha a tlinh kho lo. Cucaah cun kan ngol lo vai vek si si ahcun kan sinak dihlak in kan chuah ve i kan ṭan cio lawngah khan ral kha tei kho ding kan si caah khan ngol awk le kan ṭha lo. Phundang kan chim si si ahcun kan tuk vai vek cang hna, kan atu vai vek cang le zeiti ngol awk zong ṭhat lo caah khan kan sining dihlak bakin ramleng ummi pawl le bang cu kei nih ka duh ning le bang ahcun lei ah Chinland Club an si zongah hika lei CDF Sporting pawl an si zongah hin abai hiti i tlangau sawhnak han cun kan si khawh ti lai lo caah hin i thawh u law Khrihfabu ah min cazin kan kan nei dih ko hna. I thawh u law annih dawng nih cuzat annih dawng nih cuzat ti khan cazin te khan van hong u law va kan kholh viar u. Cuti lo ahcun vei ah ral teinak ngaingai hi kan fawi rua la lo. Te hika ah kannih pawl biachim le bang caan ahcun hrang ngai tawn le hi vei hiti tlangau sawsawhnak cun lungthawh lio ah khan cun a rak kal kho ngai. Vaurawng zong a ting ting rak chuak, tawng tawng chuak. Atu ah hin cun khi khuahngal deuh hi hi ral tei khawhnak dingah tiin khuahngal deuh lawng nih khin a cuan zong hi an kan cuan cang. Cheukhat lebang cu a cuan zong an huam hua ti lo. Khi tlau viar an tim cang. Cucaah cun sporting ko sport CDF sporting committee pawl zong kha vei ah kan thawng hnga dingmi kha van i khiak cio law van kan khiah piak cio law Chinland Club pawl zong nih khin kan thawng hnga dingmi kha van kan khiah piak cio law a kholh bak in van kan kholh u timi khi vei ka thinlung ah um. Cun Hakha ngiarnak lam ah cun kan miphun dihlak in kan chuah hau. Aho hmanh kan lut la lo. A bik in hika ah CDF Sporting pawl kan hawile aho kan rian cio zong sinain a bik in nanmah kha cawlcang deuh in si caah khan hi Hakha ngiarnak ding ca lebang han cun aho hmanh bau lo tein kan chuah khawh dih nak hnga lam kha tlangau lawng si lo in te nan van kan kawl pi cuahmah ko tiah kan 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 ruah i te hi nak fak deuh zong khan van kan kawl pi rih u aho hmanh kan lut la lo le tlangau nak i van thomi pawl tu hi cu kan thawh cang fom cu teh tho rih lomi kha cu nan van kan dawi hau la kan nih in nan van kan dawi hau la ti te kha vei ka van biahmai ṭhi bantuk ah ka van chim ta duh le te si kan mipi hna a biapi tuk. Kanmah vaurawng zong hi thazaang pek kan hau le vei zei kan ti la a caan ahcun khi i menh lo cio he chungkhar kan rian cio he si ve tikah khan ti van ṭhut zong ah har caan te zong khi tam pah ve tawn. Cucaah cun kan mipi hna thazaang na kan pek zong hau. Nanmah lila zong nih thazaang na hi vei ah phaisa lei in siseh, phobur lei in siseh, hika ah live te rak zohnak zong siseh, thazaang pakhat le pakhat kan van i pek hna lo si si kan tha a chiat dih kan ngol dih si si ahcun a dih ko kan dothlennak cu kan sung ko kan ngol sin kan sung ko la khi ruangah khin Min Aung Hlaing nih ai tinh cemmi cu khi khi si zeitik ah dah an lungdongh te lai Chin le Chin hi i ṭhua hna seh ti khi an kan duh tuk cu tu khi an kan duh taktak seh atu i kanmah le kanmah ai kong mi pawl khi lungfim lo pawl zeimawzat kan um rih le ti khi pawl hna khi kan ka kan i cip le cio an si cu khi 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 minung hlain ai lawmh zong te pawl khi si le khi pawl te hna zong khi van hrial a hau khi ti khin kan um le ti le a bik in Hakha laknak ding caah tuzan ah kan van chim duh cemmi cu ngiarnak ding caah thazaang tak tein kan chuah hna hau. A tlawm bik kuan a ting in kan zalh hau. Tu dirhmun cu kan dir caah te thazaang rak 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 kan pe cio chat vei ah rak na zuam cio hna si ti te kha ka van chim khawh tawk van si ko selaw umwan ka lawm. Kan i lawm kan i lawm Pathong kan i lawm tuk. Ah biakku ka van in sawm phot lai hla in kan hawi le van donnak ca van kan sak piak ta la cu khawh cun anmah lei kap he biaruahnak le biachimnak in caan kan van peh colh te lai. Hello Pu Mawi kai lawm. Thawhka bak si le hla pa la le. Zei paoh siseh law bawmtu timi hla in thazaang la ṭi ding kan sawm hna. Kan nunnak ah ahohmanh nih ton loin hrial khawh lomi ngaihchiatnak harnak phunphun kan ton tawn. Lungdong vansang kan um i lungkuainak mitthli a luang. Caan tampi ahcun nun hi theithiam a har. Kan harsatnak vialte nakin a ngan deuhmi Pathian kan ngei. Zeitik caan paoh ah fuhpanh khawhmi bawmtu na thilri cu a sinah ṭhu. A seihnam cu i bei law an daw biktu le bawmtu ṭha bik a si. Kan temtuarmi harnak hna hi chawng khotu kan kawl nain a kan chawng khotu kan hmu kho tawn lo. Sihmanhsehlaw Bawi Jesuh nih ka sinah ṭhum u a ti. Dinnak nan hmu lai tiah bia a kan kam. Kan harsatnak vialte nakin a ngan deuhmi Pathian kan ngei. Zeitik caan paoh ah fuhpanh khawhmi. thilri cu a sinah ṭhu. A seihnam cu i bei law an dawpitu le bawmtu ṭha bik a si. Hohmanh bochan ding an um ti lo zongah bochan awk tlakmi Jesuh Khrih kan ngei. An bawm khotu le an dawtu a si. Kan harsatnak vialte nakin a ngan deuhmi Pathian kan ngei. Zeitik caan poah ah fuhpanh khomi bawmtu na thilri cu a sinah ṭhu. A seihnam cu i bei law an dawbiktu le bawmtu ṭha bik a si. An dawbiktu le bawmtu ṭha bik a si. An dawbiktu le bawmtu ṭha bik a si. Hello. Biakku kan i lawm tuk. Uh, tuan deuh i kan van ot i tuan hoi hlan deuh te hlasak kan van in fial hna cun kanmah an fialtu hna zong he nan hmai kan in van in khap bak hna lo. Thawh ka rumro i van in auter hna hi kan ti sinain uh, tu bantukin kan khual lian kan ti lai kan hawi le tete an van thut ve tikah khan hlai van don ta lo ah khan cun kan sia kha rem ve lo caah khan kan van in fial tawnnak hna ka si. Nain thawhka hlasak ding ding thawh thawhka i hlasa kho peng ding Pathian nih na aw a ser a siam chin lengmang le hi a ngol kan ngol lai lo na sak peng ko lai hi sa thiah peng ko lai tha tuk kan i lawm tuk kha siseh tuzan ah a rak kan ṭhutpitu hna hi hika CDF Zophei lei in siseh GTRO lei in siseh miphun le ram caah anmah le sining hoih le ti khawh tawk in hnachet tiah battak tein dothlennak hramthawk in nihin ni tiang ah a cawl a cangmi an si i bochan taktakmi hna kan hawile an si. Hi tuzaan ah hika hmunhma an rak ṭhu i zei bia dah atu Hakha laknak kong he pehtlai in zei bia dah an kan ruah lai. Atu cu kan chim bantukin kan tlangau hi a kenkip lo i he duh paoh i kan kan herhnak zawn te update tuahnak ahcun tlangau kha a hau ve hrimhrim mah le sining cio in. Asinain atu bantukin kan aw hi van i khat deuh seh hmun khat deuh ah hin kan aw van chuah deuh seh ti kha saduh kan hon that cio na i tuzan zongah atu bantukin biatak tein Hakha laknak caah hin CDF kan hawile rianṭuantu tete nai hmun khat te ah zan fate in tlang kan au lai timi saduhthahnak kan neihmi kha zerh hnih dengmang kan hon pehtlai kan hon kal kho i atu zong kan hon kalpi rih lai tu zan cucun caan zong kha kan hon tenh thluahmah rih lai kan i lawm taktak thinlung a dam ngaingai ti kha ka van chim ta ko asiahcun hi kan lian lian hi kan sawm hmasa lai CDF Zophei lei ka van sawm hmasa lai i nangmah ka van in sawm lai caan kan pek lai i na sia herh ning tein zalong tein caan na hmang kho nangmah caan siseh upatnak kan in pek len lian. E kha siseh Pu Mawi ko fiang ma de a fiang. Okay. A caan ah khin cun kan aw hi tlawmpal te fiang lo fiang lo pat khum pa theo to ne ma cha khin kan mun ha ta hna kha se. E siseh tuzan caan ah heta bantukin Vaurawng zunthil tlangaunak ah keimah zong kaa tel kho ve i hi bantuk caan ṭha caan duhnung a thar tein a kan serpiaktu kan Pathian cungah kaa lawm ti kha pakhatnak ah vun chim ka duh ko. I zeidang zeidang kan vun kal hlan ah keimah le keimah i theihternak introduce keimah le keimah introduce vun tuah ta kha a hau. I atu zan he keimah vaurawng a voi khatnak ka ṭhut si tikah kanmah le kanmah i theihternak kha cu tuah hrim a haumi si tikah khan i pakhatnak ah keimah le keimah i theihternak introduce keimah ten ka vun tuah ta lai. I keimah ka min hi Lian Lian ti khin ka ti hin cun kaa ṭial i ka min fak in cun Hlei Lian Thang ti ka si. I Leitak khuami ka si. Ka khua cu Leitak. Hika American ram ah nu le pa, u le nau he khuasami kan si. Cun keimah nupi ka ngei, fa pathum ka ngei cang. Fapa pahnih le fanu pakhat te ka ngei. I ka fa upa bik hi kum hra tling dengmang, tuthla hmaizarh ah khin kum hra tling lai. Cun a chang hi nu a si. Cun a fawinak in cun a changnu kum sarih, kum nga ti khin ka ngei hna. Fanu pakhat le fapa pahnih ka ngei. I atu keimah zong Pathian nih a zaang ka fah ve i mipi nih kanmah zohphei, mipi nih an ka dawt ve i hi bantuk kanmah dothlennak ah tiin rian an ka khinh ve tikah tu CDF kan ram dothlennak in CDF Zophei kan dirh le cangka tein nihin ni caan tiang hi Zophei CDF supporting ah hin ka tel kho ve. Kan nu le an hnu zul in nihin ni caan tiang a hramthawk tein atu atu tiang ka tel. E, a dih tiang ka tel lai ti zong khi ka zumh. Rianṭuannak ah kaa tel lo zongah ka thinlung ka ruahnak ka zeizong ah cun a dih tiang minung timi cu khi a time khi a caan khi kan i thleng lengmang tikah kan time a dih zongah ka time rianṭuannak chungah kum ti hnu hnu lo zongah ka thinlung ka ruahnak ka ti khawh tawk in cun kan ram dothlennak a dih hlan lo hi cu kaa tel peng rih ko lai timi zong kha tlawmpal te keimah le keimah introduce tlawmpal te ka vun tuah ta. Cun keimah hi tu American ram ah tunai ka chim bantukin ka khua cu Leitak a si. Nu le pa u le nau he khua kan sa i nupi le fa ka ngei. Cun atu lolo se ka rian ṭuanmi hi atu US ram ah keimah hi technician in electrical in company zung pakhat ah rian a ṭuan liomi ka si timi kha tlawmpal te keimah tein keimah le keimah ka theihternak vun tuah ta. Cun a pahnihnak ah vun chim ta ka duh rih ko mi cu Vaurawng kan pa le sinah vun chim ta ka duh ko. I atu lio caan ha cun a peng tlang kip khi khoika paohpaoh pengtlang kan ti ko lai cu fawinak in tlang kan au cio. Atu hi cu tlang au caan khi kan ralkap pawl ca khi CDF CNA ca he la che tlang kan au i keimah zong Zophe CDF sporting pakhat ka si ve bantukin zarkan ni cu nanmah bantukin zan chiar te kan au kho lo. Zarkhat ah voi khat maw voi hnih maw tin he le chet lak tia tlang kan au. Mah hman cu kan ba ngai a caan caan ah khin cun. E, nanmah cu vaurawng kan pa le kan u le cu he le chia zan zan chiar te tlang nan au tikah khin a caan ah khin cu keimah cu ka khuaruah a har. Keimah tlang au mi dirhmun ka si ve. He le chia tlang ka au. Weekend popo ah cun tlang kan au tikah nan nih cu weekday he weekend he tlang nan au tikah ah ziau zeitin dah mah tluk an chei hnga ti zong khi ah keimah le keimah khin khi kuchin ka sa ka ti le cu kawl hol kan thiam lo na tein e a ruang cu tlang au mi dirhmun bo wa ka tuak tan tikah khin mu i mah tluk in miphun caah tlang nan au miphun caah rian nan tuan ko na bu na te nan hnung lei in soiseltu tampi nan rak ngei rih a pawi ko ka ti. Sihmanhsehlaw mah tluk in kum li chung tlang nan rak au i he le chiah nan rak cawlcang i minung timi cu thangchiattu zazat thangṭhattu zazat khi cu kan kan tong lai timi cu nan i ruah ciami khi si ko. Nan theih bu na tein nihin ni caan tiang dong cat lo tein na kan kalpi tikah hin Vaurawng kan pale vialte nan cungah hin lunglawmnak biachim hi dai ding khi a si bak lo. I keimah zong vaurawng hi ka vaurawng hi a hramthawk te ni ni caan tiang ah hin 80% cu kan zoh hna ti ning law ka palh lai lo. Keimah hi a caan ah khin kan zung kan rianṭuannak a caan ah khan state dang hna ka kal. Nazi pahnih pathum te hna motor mawng ka kal. Nazi pathum nazi pahnih pathum motor mawng ka kal tikah nanmah vau nan face nan live zan ah ka zoh man lo tikah motor mawngh pa in video motor chungah ka chuai he che 80% cu ka zoh lai ti ka zumh. I kan upat tuk hna kan pale vialte. Mah tluk in rian nan ṭuan, mah tluk in thazaang nan chuah, nan i pek cuahmah lio ah soiseltu tampi nan tong lai. Online media kip ah tampi kan hmuh. I sihmanhsehlaw nihni caan tiangah tuzaan caan tiangah dong cat lo tein mah tluk in na kan kalpi khawh, na kan hruai khawhmi le phaisa tangka kan miphun kan ram caah nan kawl khawhmi hi upatnak kan pek hna. Keimah le kan lai nan lai miphun hawi nih zeihmanh kan i ṭhemhnem kan i bawmh khawh hna lo, zeihmanh kan i pekchanh khawh hna lo zongah Pathian nih thli tein thluachuah zan pe ko hna la timi zong khi ka saduhthah a si. Ruahchannak zong tampi ka ngei. Nan lungdong hrimhrim hlah seh. Nan chim cia bang kan ram a ṭhat hlan lo kan kal lai kan doh rih le nan timi bia te kha rak i seh chih peng rih ko. A cheukhat nih comment tete ah kan hmuh, atu zong ah comment ah kan hmuh. Nanmah le nanmah i donak ah cun maw phaisa cu nan kawl ti khan an cheukhat nih cun a kan ti a kan ti len ko, an au len ko. Sihmanhsehlaw kha bantuk kha an theihthiam rih lo ruangah khan a si ko. Ni ni khat cu an i fiang te tikah kanmah nakin nangmah le keimah nakin thazaang tampi a chuahtu ding minung an si te ko lai. Lungdong hrimhrim hlah u sih. Keimah zong keimah personally kan i zeitluk in dah ka ngakchiat lio ka ti Laitlang kan um lio ah kan khua lei tak um lio ah keimah siangkai tangli tang ah ka kai lio ah siangkai duh lo taktak mi ka si. Nain ka siangkai ka duh lo tuk ruangah ka pu nih a velh bak in a ka velh. Ka pa nih ka nu le ka pa nih health check an hung le an ka support. Ka pu le ka ni le nih an ka velh an ka sik siangkai ka duh lo rukat a fawinak in cun ka hrukhrawl ka ti lai ma lai holh in cun. E mah tluk in an vun ka ti len kanmah u le nau pu le tu nu le pa hmanh kan i si kan i velh. Sihmanhsehlaw a can a vun rau deuhdeuh tikah can a vun liam deuhdeuh tikah khatik i siang ka kai duh lo le pakhat khat ka si lo lio ka si lio i a ka velhtu a ka siktu ka nu le ka pa ka pu le kha ni ni caan ahcun zeitluk in dah kan i nuamh ṭhan zeitluk in dah ka pu nih a ka velhnak thawngin nihin ni ah Pathian zaangfahnak thawngin minung ah kaa chuah a fawinak in thei chim ko selaw Ka ti duhnak cu hika hin tlangaunak ah phaisa nan kawl le nanmah le nanmah i dohnak ah phaisa nan kawl le kan timi kha atu lawlaw se hi cu CBA CCA din kan i doh rih ko men ko hnga nain ni ni khat ahcun u le nau pi le pu ṭa le far a kan i chuah te ko lai. I do rih ko usih. Ni ni khat cu kan i daw ṭhan ṭhiamṭhiam ko lai. Keimah ka konglam kha ka vun chim cang kha. Ka ti duhnak cu atu lio he cun i daw rih ko usih. I theihthiam lonak cu um rih ko seh. Natein chan tlawmpal ahcun kan i theihthiam ṭhan lai i pakhat le pakhat aw ka pu ka nu ka pa ku ka nau tin kan i hlam caan khi a phan te hrimhrim lai timi zong kha ruahchannak tampi ka ngei. Cun a donghnak ah vun chim ka duhmi cu kan mipi sin le kan ralkap pawl sinah tlawmpal te lunglawmnak bia le thazaang forfialnak tlawmpal te vun chim ta ka duh ko. Atu ah kan mipi vialte kum li chung kan kal tikah khoika khua khoika khua ka ti lai lo kan i khat dih. Nan phaisa nan thawhmi vialte hi kan hmu dih. Zeitluk in dah rian kan u kan pa le na zeitluk in dah rian a kan ṭuanpi zeitluk in dah kan lo hma a kal cang ti khi cu nan theih cia nan hmuh cia mi khi si ko. E kan ralkap pawl zong hel le chetin khuasik le zeitluk harsatnak an ton zongah kan ram ca kan miphun ca ahcun tiin thi ah thi nun ah nun tin an nunnak an pek. Cu lawng hlah mipi vialte zong an si khawh tawk kan si khawh tawk cio in kan i zuam cio. Minung timi cu a ba thiammi kan si, a lung a dong thiammi kan si. Nu le pa u le nau vialte nan lung a dongh caan a phan ko, a fiang ko. Kanmah supporting lila zong a caan ah khin cun kan lung a dongh caan he a phan tawn ve ko. Nain ziah kanmah pawl kan lung a dong ahcun ziah nangmah le keimah kan lung a dong ahcun kan ram hi American pa nih a sersiam lai lo dakaw. Taluk pa nih a sersiam lai lo dakaw. A donghnak ahcun Lai pa, Lai nu, nangmah le keimah nih kan sersiam ṭhan hau. Cucaah kan ba ko lai, kan tha a ba ko lai, kan lung a dong ko lai. Natein kan thazaang a thar te vun chuah ṭhan u si law. Hi bantukin kan tei hlan lo hmunkhat te ah dir ṭhan rih ko u si law. Enghilh ti hlah u sih. Lungtho thanuam tein tho u si law ṭuan cang u sih. Doctor Bawi nih a chimmi bia ka uar tuk. Do or die. Mah option pakhat te lawng kan nei. Do or die mah pakhat te lawng cu option kan nei. We don't have any option. Mah pakhat te lawng cu kan nei cang. Cucaah mipi vialte nang le kei, nangmah le keimah nih kan ram hi kan khua kan ram, kan Chin miphun, kan Chin ram dirkam co, dirkam a thar tein dirkam cang ko hna usih timi kha dalkhatnak part one ah vun chim ta ka duh lunglawmnak tampi ka ngei. Kan i lawm tuk, Lian. Si fiang tuk in nangmah fiang tuk kanmah nangmah te kha ti theihternak na van tuahmi kha ṭha tuk nak cu kanmah nih khan kan i fiang tuk lo caah khan zeihmanh kha kan chim rel ngam lo i kan i lawm tuk kan i lawm taktak. Hi ti kan muihmai le kan dir kan sining in kan min dimi kan i theihnak cio deuh hi kan van si le atu bantukin mipi mai i van ṭhut tikah in sining ṭha te i mi nih an van kan theih hmasa lo ah hin cun thil a tlamtling tawn lo. I cucaah cun hika hin Pu Van Ceu Mang zong kha Pu Lian bantuk in khan na van i chim ta ve hau lai. E, zohtu mipi hi an i dang lengmang ve tikah khan thei cia zong nih khan philh khawh zong si. I cucaah cun Pu Lian nih a van kan chimmi theihternak zong ṭha tuk na van tuahmi ah khan na cungah kan i lawm tuk. Siseh, bia update kan nei maw? Update kan nei ahcun update van tuah ta usih law pakhat hnih um zong si le a ummi paoh kha van tuah ta u law. Cucun Pu Van Ceu Mang ka van sawm ve colh lai. Cu kan tuzaan cu bia biatak tein kan i hal pah hna lai. Kan ruahnak tete. Group group chung i ummi kha ka van tuah ta la le keimah nih khan. Okay. Ah Salai Ngun Uk tinam sinin dollar 200 Salai Ngun Uk tinam hi ve ah a van tho peng mi se kan lawm tuk cun Leitak khuami Pu Lian Cin sinin dollar 50 Zephai khuami Van Hmung sinin dollar 50 mah kha update kan van neih khawh tawk si kan lawm tuk tina kan lunglawmhnak zape beng nang langhter ta hna usih kan lawm. Kan i lawm tuk petu vialte nan cung kan i lawm. I si a khomh te hin kan khomh phot ko lai. A van i khong yar ma lai le a caan phak tikah cun tam taktak chuak te ko lai. Sia cun Pu Van Ceu Mang nangmah ka van in sawm lai. Nangmah caan han seh law. E, nangmah nih a ṭha rem ti ning in na van kan chimpiak lai. Upatnak in pek. Nangmah caan siseh. Pu Mawi kai lawm. Ah, se Pu Mawi nih nangmah le nangmah theihternak van i tuah ve la ka ti. Tunai kha Lian Lian nih CDF Zophei in kan rian ṭuan ṭi hawi Lian Lian nih ṭha tuk in a theihternak introduce a van i tuah le a tlamtling tak. Siseh, keimah ka min cu Van Ceu Mang Hlawn Ceu ka si. Indianapolis, Indiana ummi ka si. Le nupi ka nei. Pathian nih fa pathum, fapa pathum laksawng a kan pek i mah cun ka nupi nu hi a min ah Tlimtu Thang si. I Mangbawi nu le pa tiin auh khawh kan si. Atu Indiana ah kan um. Cun tuzaan hi Vaurawng ka rak ṭhutnak hi kanmah Global Thantlang Relief Organization GTRO aiawh in a rak ṭhumi ka si. Le a hmasa bik ah hi bantukin caanṭha caan sunglawi a kan petu kan biakmi kan Pathian a min ka thangṭhat i tuzaan bantuk i Vaurawng tlang aunak biaruahnak hmun ah CDF Hakha CDF ca le cun kan rianṭuanpi hawi kan arsa ei hawi a simi Rungtlang Authawng CDF Hakha ca i kan hong ṭhut tikah hin a sunglawi tuk i a ropui tuk ka ti. I hmasa bik ah mipi nan zapi te cungah siseh tlang a kan tlatu ah hin kan u le kan pa le vaurawng ṭhim vialte nan cungah kan i lawm tuk upatnak zong kan in pek hna timi te kha van chim ta ka duh. Tunai kha Lian Lian nih Vaurawng team kong cung i lunglawmhnak bia a chimmi kha a ṭha tuk i mah kha kai rinh dih. Ka van i rinh dih ve lai i lunglawmhnak kha tampi ka chim ti lai lo. Pakhat te van thil ta ve ka duhmi cu kanmah GTRO zong hi zarkhat ah voi thum kan au. Voi thum kan au i kan chei lo i voi hnih ah kan ṭum. Voi hnih in voi khat ah kan ṭum ṭhan. Voi khat in voi hnih ah kan kai ṭhan. Voi hnih in voi thum ah kan kai ṭhan. Atu hi voi hnih ah kan tla ṭhan. Le zeidah ka chim duh ti ahcun a fawi lo. Zan chiar ṭhut, zarkhat voi hnih ṭhut, voi thum ṭhut man hi a fawi lo. A ruang cu rianṭuannak ram ah kan um tikah rian kan ṭuan cio ve tik hna ah zan chiar van ṭhut hi a fawi lomi a fawi lo taktakmi a ṭhu vemi tlangau nih hin cun kan i fiang taktak i mi sawm zong hi a fawi hoi lo. Kan pa le le kan uh, kan mipi hna bochan deuhmi mipi nih bochan deuhmi hna kan sawm tuk nak hna kan phone zong an tlai duh bak ti lo. Mah tluk in sawm zong a har lo, a fawi lo, a har taktak. Mah bu i zan chiar te miphun le ram nan dawt tuk ruangah nan inn nan lo rian vialte kaltak in nan nupi le nan fale nan chungkhat emergency thil nan neih zongah kaltak in zan chiar te miphun caah zaanghlei nan cawimi cungah kan i lawm taktak i upatnak zong kan in pek hna timi te kha hmasa bik ah lunglawmhnak van langhter ta ka duh. Cun a pahnihnak ah kan far le ramchung lei in kan far le vaurawng in a rak ṭhu tawnmi biakbiak siseh ka hen yang yang siseh nan cung hrim ah kan i lawm tak upatnak zong kan in pek hna. Cun a dangdang tlang aunak ṭhim cio in ṭuanvo neitu nan zapi te cung ah siseh a hlasa kan far le vialte nan cung zongah hika hmun hin lunglawmhnak bia keimah pumpak in van chim ta ka duh i upatnak zong kan in pek hna timi te zong kha van chim ta ka duh. Le tutan tutan i kan tlang au dan hi tunai ka chim bantukin lunghmuih a van um ngaingai. Kanmah GTRO khi kan in sawm viar hna tlang au pohpoh he tiah kan ruah. Keimah mi sawmtu ka si i hlasa te zong hi kan in sawm pah dih hna. Cun tlang autu zong hi Rungtlang au thawng in siseh, CDF Zophei tlang au siseh, cun Hakha CDF siseh, cun hika hin nanmah Vaurawng lila zong siseh, kan sawm pah dih hna i nan caan sunglawi nan rak kan pek, nan rak kan telpi cio i kan i lawm tuk timi te zong kha GTRO media tlangau IO in lunglawmhnak bia van chim ta zong kha ka duh rih. Le ka ti tawnmi cu a sunglawi tuk GTRO kan tlangaunak i hmun kip ka kip in miphun caah rianṭuanmi ram le miphun caah dothlennak ca heh tiah zaanghlei a cawimi nih tlang kan aumi kha ai dawh tuk tiah ka ruah. Le kai rak i lunghmuih tuk. Mah nak hmanh in tutan i kai lunghmuih deuhmi cu CDF Hakha nih CDF rung operation caah timhtuahnak kan nei cang tiah an van ti. Tunai Pu Mawi nih na van chimmi bia te kha ka uar tuk. Rungtla ngiarnak na van ti le kan Lai kan Lai bia tein kan ngiar cang lai caah rung operation biatak tein luh ding a si cang caah timhtuahnak an neihmi vialte ah RCIT hawi an rianṭuanṭi hawi an raltukṭi hawi vialte an van kan sawmmi hi ai dawh tuk tiah ka ruah le mah chinchap ah media lakah tlangau kanmah Chinmi tlangau nih kan in neihmi hna a ngan bikmi nanmah vaurawng nih nan van timhtuah tikah hin a pical khun a sunglawi khun ka ti ca ti ka ruah caah hin nan ṭhim hnih cungah kai lawm taktak. CDF Hakha hi tuzan belte a kan topi kho lo i tu hi khual lawng a kan chiah ta hi ingsi nan tlau. Zei si khom zongah anmah zong a dangdang ah an busy ve lai caah khan theithiam ko hna usila amah um lo zongah khan anmah caah kan au ko lai caah khan kan i lawm tuk timi te kha hi bantuk thil ai dawhmi te hi a si khawh ahcun Chinland Club he ka saduhthah van chim ta ko ning law Chinland Club he nu chan pa chan an si i anmah cu a donghnak ah CNF CNA cu kan nu kan pa bik an si caah anmah hna hin rak ti kho hna selaw thil ṭha chinchin si hnga ti khi ka ruah i a zeikhom si zongah anmah cu hmailei zongah a kan a donghnak pi tiang a kan hum te dingmi an si caah tutan ah Hakha nih an kan sawmmi cungah hin thil dawh tuk a kan tuahpi i Vaurawng zong nih nan van tawlrelmi cungah hin kan i lawm tuk timi te kha lunglawmhnak a tawi nawn tein ka van chim khawhmi si selaw mah vial kha lunglawmhnak bia van chim ka van chim khawhmi si selaw keimah ka siherhmi te chim tu zan ah kai timhmi hi zei thla si ti si ahcun tawite chim ka duhmi um mah cu Min Aung Hlaing nih nihin ni tiang uknak a laknak nihin ni tiang hi ni thongkhat le ni zali le ni 70 le ni khat bak kan tling. Ni thongkhat le ni zali le ni 70 le ni khat chungah hin kum li leng kanmah le kan thiam ning cio in heh tiah ral kan tu. Ram chung i ummi nih he tiah kan pasal ṭha nih ral an tuk. Ramleng lei ummi miphun a dawmi vialte nih kanmah le kan si khawh tawk cio in heh tiah zaanghlei caw in caan pek in thlacamnak he kan chawva he kan ṭang hna kum li leng tiang ral kan tu. Le kan pasal ṭha hna zong zeimawzat nunnak a liam. Kan khua kan ram zeimawzat kan inn kan lo a cim dih. Khua kan zamtak. Thantlang hna cu a khua ning bak in kan zamtak. Hi dirhmun kan phak cang ti mi tikah hin zeitik hmanh ah hi kan raltuknak he ai fiangmi cu hnulei kir awk kan ṭha ti lo. Nohsawh awk kan ṭha ti lo. Kan thi le thi, kan nun le nun in hi ral hi doh kan hau cang. Mah caah cun amah maw thi lai keimah lawng si i thim ding dang choice kan nei lo, lamdang kan neih lo caah tu tiang i kan raltuknak ah ka phan ngaimi cu Laimi hi ka chim ṭhum cu i nek kan hmang le zei thil kan tuah paoh hi i ziak kan hmang le a hnu ah hin kan i ziak sul la ti ka phang taktak tutan ah hi kan raltuk mi hi kan i nek lai i a ṭha pa te ko lai ti phun in i ziak phun in kan daihtlanh sual hna la kan pasal ṭha hna hi kan daihtlanh sual hna la timi hi ka phan bik mi ai tel. A ruang cu nunnak le thihnak in pasal ṭha hna nih ral an tuk tikah i daihtlanh awk kan ṭha lo. An i khat ti zong i daihtlanh awk kan ṭha lo. Nazi pakhat ti zong daithlan awk kan ṭha lo. Second point te zong daithlan awk ṭha lomi kan si. A ruang cu nunnak le thihnak second point te ah nunnak le thihnak a dih khomi kan pasal ṭha hna nunnak a liam khomi si caah zeitale man i daithlan awk kan ṭha lo. Nihin ni tiang ah kanmah GTR hman nih kum li chungah tangka tam tuk kan mipi nih nan thawhmi kan kuat. Vaurawng sin in si, cun sporting sporter pawl vialte sinah tangka a lutmi, sport team pawl sinah a lutmi vialte kan miphun tangka hi tam tuk, tam tuk kan ram chungah a lut ko. Kuatmi tam tuk. Sinatein nihin ni tiang ral tei ral kan tei kho rih lo. Tam tuk a tang rih. Ka chim cang kha hi ral hi kan tei hlan lo tuk ding a si caah hin zeitindah hi hnu hmai le kan kal khawh rih lai? Zeitindah lam kan hruai rih lai? Mipi zong hi ramleng lei hi kan hong bang ngaingai cang rua ti ka ruah. Le kei cu atu lio ah chim ka duhmi cu hi si. Khrihfabu sinah kan pastor te sinah Khrihfabu hruaitu upa vialte sinah uh, nawl le cah kan duh ko mi hna cu zeithla si ti si cun Laimi cu Khrihfa kan si caah a donghnak bik kan ṭhawnnak bik ding kan dirhmunnak ding bik cu kan biaknak a si te lai kan biaknak a si te lai kan Khrihfabu a si te lai. Tutan kan ral tukmi hi mi tam ngai nih Khrihfabu a cheukhat nih nan biachim tawnmi ka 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 hna chung a luh khawh bak lomi ka ei khawh bak lomi ka ngaihchiat ngai tawnmi kai ziak ngai lomi cu kai ziak lo ngaimi cu cheuhra cheukhat kan thawhmi in ral tuk ding selo hei ti bantuk kan pulpit cungah miphun kong chim ding selo hei ti bantuk kan chimmi a tam tukmi hi khua tampi kan ruah ṭhan hau tiah ka ruah. Tutan ral kan tukmi hi i thim ding kan nei lo. Min Aung Hlaing nih kan biaknak hrawh, kan biakinn vialte a khangh dih, kan miphun ning in hloh a kan timh, kan cimhmih a kan timh, kum 70 leng si cang. Nawn viar thah viar a kan timh. Atu tan cu a zual khun pau dothlennak ah hin. Zoh u, Thantlang khua vialte a khangh dih. Biakinn pazeizah dah a khangh, pazeizah dah kan pastor tiang nunnak an lak, a kan thah piak. Kan nu le kan pa, kan nupi hna zeitluk dah an tem. Kan Pathian cu dingthlu lairel Pathian bak si. Mah caah cun Min Aung Hlaing nih hi thil a tuahmi hi a ding maw ding lo tuak ṭhan hmanh u. Kan biaknak hruaitu vialte hna, kan pastor kan in upatmi hna. Tutan ah a donghnak bik ah hram kan i bunhnak ding cu kan Khrihfabu ah siseh, biaknak ah siseh, Laimi cu kan ṭhawnnak bik cu a donghnak ahcun biaknak si ko, Khrihfabu si ko. Mah caah cun tuni thawk in Khrihfabu mission nan thlahmi vialte kha kan Chinram ah kan miphun lakah i thlah cang usih ti kha sawm kan duh hna. Zei ruangah mission nan thlah i Kawlram ah nan theih lomi nan theih lomi hna sinah Kawl pawl sinah nan va thlah. A ṭha lo ka ti lo, a ṭha tuk. Thlah ding si. Sinain tutan cu kan Chinram vialte a rawk dih cang, a kaang dih cang. Mah caah cun kan Chinram ah kanmah sinah kanmah le kanmah sinah mission i thlah caan bak si cang. Miphun dang sin na theih lomi ah mission na thlah ahcun thlarau pakhat lawng na tlaih la. Atu lio ah kan miphun sinah mission na thlah ahcun thlarau na tlaih a pakhatnak. A pahnihnak na u na nau na lai hrit lai na thi na sa na va khamh hna se pahnih. A pathumnak ei le din a nei lomi vialte khuaruahhar vansang in si le ai ai cawk kho lomi vialte na va bawmh can hna sarih. A palinak kan nu kan pa ruahnak vialte a dong cangmi kha vialte sinah thawngṭha na va au sarih. Phunli in mission nan ṭuan. Phunli in mission kan ṭuan lai. Mah caah cun Khrihfabu vialte sinah CBC USA ram chung lawng hmanh ah kanmah Thantlang le Hakha ram chung te lawng hmanh ah Khrihfabu bu zakhat leng kan um. Hi bu zakhat leng nih Khrihfabu pakhat nih mission kan thlahmi a tlawm bik thong sawm ngan ting khat karlak a kal pah dih. Khi vialte khi kan ram chungah, kan Thantlang peng ah, kan Hakha peng ah, kan Chinram vialte i thlah selaw tam tuk rian a ṭuan la. Cheuhra cheukhat in kuan le zen cawk na duh lo zongah ṭuannak ding hmun a tam tuk. Kan ram ah na nu, na pa, na pi, na pu, na lai hritlai, na unau, na thisen bak a si vemi eidin din ding, sidin ding, puan lum tein, angki lum tein ai hruk hruk ding a nei lomi minung kan tam tuk, an tam tuk. Mah caah khan mission thlak an hau. Mah caah cun tutan ah 2025 ah kei ka saduhthah cu ka lungthin nih ka mitthlam nih a cuanmi ka hmuitinhpi cu Khrihfabu vialte US chung lawng hmanh ah CBC USA ram chung lawng hmanh ah Khrihfabu zakhat leng nih kan Chinram ah biatak te missionary rak kan thlah u law rak kan thlah piak hna u law tam tuk an i thleng la. Khrihfabu mino vialte kan ram chung ah tlunter hna u. Kan mino lungthin ai thlen lo ahcun first generation pahnih pathum cu chim la first generation ah kan tlau la. Mah caah cun kan mino hna vialte atu ah ram chungah thlah caan a si. Khrihfabu tampi nih nan thlah hna le kai lawm ngaingai. Kanmah Zophei zong khi ka chim ka chim peng meeting kip le vei kip ah khin mino hi a si khawh chung in Zophei ram ah thlah hna u ka ti hna i kan nu tan zong kha Zophei conference an tuah lio ah mino tampi an tlung le kai lawm ngaingai. Cun CBC USA ram chung zong in tampi kan mino hna nan thlah hna le kai lawm tak. Kan rak i lawm taktak. Cun CYO zong nan tlung. Kan i lawm taktak. A dangdang zong nan tlung. Mino tampi nan tlun an tlun tikah an va hmuhmi cu ram chungah anmah ṭhi tete ram le miphun caah nunnak an rak pek i ral an rak tuk i ei lo ding lo in he ral an va tuk an rak tlun tikah an ruh te lawng i an tlunmi an va hmuh tik hna khan an rak kir lei cu an i thleng bak. Ram chungah mino tampi a tlung cangmi, a kir cangmi, a kal cangmi, an rak kir tikah ai thleng lomi kan mino an um bak lo nihin ni tiangah Pathian ṭha tuk. A thlahtu hna vialte nan cung zong kan i lawm tuk. Mah caah cun mino zong tor rih an tlun hau. Khrihfabu hna, Khrihfabu nih nan mino kha a si khawh chung ram chungah thlah khawh zong kha kan zuam piak hna u ti zong kha chim ka duh. Cun atu lio ah education lei ah kan ram ah education ciammai herh lei kan chanbau tuk lio si. Kan chawva vialte zong nih a daih lo. A ngaingai cun sporting pawl nih kan aumi cu kuan le zin ca lawng si ko. Tam deuh cu an eidin ca ti lawng si. Khi bantuk tiang khi zeihmanh khoika khoika vei sporting group hmanh nih kan tuahpiak khawh hna lo caah Khrihfabu nih khi vialte kha nan tuahpiak khomi hna lawng te a si. Ralzaam kan nu le kan pa vialte hna. Mah caah cun a donghnak ah bia fun ka van duhmi cu 2025 chung ah cun kan nu le kan pa hna Khrihfabu a kan hruaitu kan pastor te hna, kan church chairman hna, Khrihfabu upa vialte hna, nu department, youth department, department dangdang vialte hna, nan rianṭuannak mission department vialte, nan mission ngan bik, kan mission ngan bik hi kan Chinram chung tu ah si cang ko selaw ti kha Bawi Khrih min in kan sawm hna. Kan ram a damter khotu cu Pathian lawnglawng si. Pathian sinah kan au lai, thla kan cam lai, kan neihchiah vialte zong kan bawmh lai, kan hlut lai. Teinak neitu Bawipa nih a caan za ti tikah hi teinak hi min Aung Hlaing ral a kan teinak a kan pek hrimhrim te lai timi zong hi van chim ta ka duh. Cu balte cu a donghnak ah Chin miphun vialte hi kan i dawt hna hau, kan lung ai rual hau. Kan lung ai rual lo kan i ṭhenṭhek tuk ahcun Bawipa nih hi miphun hna hi amah le amah hmanh an i dawt khawh ṭung lo tiah duhning in teinak zong a kan pe lo kho men. Israel miphun hna kha ni 40 kalnak ah kum 40 an rau. Kum zili chung sal a taanter ko hna. An thinlung a zau tik hna an ready lo ti salai. Mah caah cun Salm 133 ah kan hmuh kan hmuhmi Baibal cacang ah khan unau rual rualrem tein khuasak ṭi hi zeitluk in dah a ṭhat a nomh. Aaron a luthlung in a khabia a hong luangmi olive chiti bantuk a si ti. Mah caah cun kan Chin miphun vialte barawh zatte mi tlawmte kan si. Kan i dawt hna hau, kan lung ai rual hau. Kan lung ai rual lawnglawng ah teinak hi kan hmuh lai timi te zong kha van chim ta ka duh i tutan tuzan ah tutan tutan ah kan chim ka chimmi hi keimah pumpak ka ruahnak a si tikah pelh zong ka pelh kho men sanan ka duhfahnak doh in ka chim tikah Khrihfabu kan pastor te le hruaitu a dangdang zong nih nan van ka theihthiamnak lai zong kha nawlpat ka van in duh hna i Pu Mawi a voikhatnak cu mah vial kha sasala tampi kai lawm. Lawm tuk. Ah, si. Bia nan van kan ruahmi ah tha. Cun vauruang thazaang nan kan pekmi tete hi kanmah hi nan chim lio zongah khin kan tha rak nuam ngaingai. Kan phu lo kan tawk lo pi tiang in khin thazaang nan van kan pek tawn i sinain mah bantuk bia tete hi kan van theih tikah hin kanmah hi kan thin kan thazaang a rak um ve bak a rak um ve hrimhrim kan cah cun a ṭha taktak ve mi si kan i lawm khun hi bantuk te kan cung i kan tuahsermi chim awk tlak lomi dirhmun ah nan kan thangṭhat thazaang nan kan pekmi cungah khan kan i lawm tuk ti zong ka van chim ta hi Dr. Bawi update na nei maw update kan nei maw Pu Van Update kha na man tuah pah cang ko dah ka ti. Na van ṭial mi te kha ca tuah rua yang avei nih biak kuan nih. Thar ka van neih mi pakhat um le Hakha Michael Thang min rak lut i Lian Lian ka si ti Hakha laknak caah uh, si hika cu nan ṭhumi ṭhumi hi si mu Lian oh An mah chung lawng te pen van thawh ko tu zan cu. Uh, si. Si. Dora zakhat kan i lawm tuk hi. Si atu i a rak ṭhumi kan hawile hna hi biatak tein kanmah bantuk i tang taktak vemi atu supporter lei kap cun atu bantuk i tlangau phu i a um vemi hruaitu dirhmun i a rak ṭhu vemi pawl cu kan i theithiam hna ti ko selaw zeitluk in dah an khi an thinlung khing rih ve tawn. Cucun duhfahnak an neih i cucun tlam a tling lomi zawn ah zeitluk in dah an tuar ve. Cucun mipi soiselnak le mipi challenge zeitluk in dah an tuar ve ti zong khi mu kan i theithiam viar hna i khuacar ahcun tlangau phu ai a rak du a rak dir ve mi hna nan ṭhut ahhan cun kan khing kan thilri kan i chawng hna le kam ka cun a nuam a nuam zong nuam pah la mu thazaang kan i pe cio hna le tu vaurawng kanmah vaurawng zong nan nan rong ṭhu i atu bantuk thazaang nan kan piak mi hi kanmah hrang zong thazaang ngaingai khi a si le si kan i lawm ka ka update lawng khan na van ka fial di ko caan pu moi ka tam ka chim lai lo. Yes. Si. Pu Van. Ah, ka hin nangmah lei kap ah vei ah i phurung hlah Pu Van ka van thil le phurung phun in um la i phurung la vei tu ka van in hal lai ka ti kan hawi le van he van i ceih ṭi ding mi biahal na duh mi hna zong siseh cun an chim mi chungin comment te pek na duh mi zong siseh thazaang pek lila zong na duh hna si le nangmah caan te ka van in pek ta lai ka ti bia. Eh, ṭha tuk. Update tu cu ka nei lo. Si a poimawh tukmi meeting dang kha ka, ka van nei le uh, Lian Lian biachim kha ka van tanh lo i ka naupa biachim uh, Van Ceu Mang biachim tu kha cu ka van tanh le uh, a chimmi chungah khan uh, uh, dothlennak kum li kan kal cang. Laimi vialte kan tangka a bu in a umnak cu Khrihfabu lawng ah hin si. Community tete kan dir le community khi Khrihfabu nih hiti i a hleihvuanhmi tete khi a cheu ram ahcun khite khi rian a ṭuannak khi si. Cucaah cun kan zapi tein kan i fiang dih. Nihin ni kan dothlennak i kum li chung kan kalnak ah hin pumpak i zuamnak kha a biapi bik cu a si ko. Cun Khrihfabu zong cun zeimawzat cu a kal i Khrihfabu hi I zuam hnga tluk khin i zuam hna selaw kan ral hi zeimawzat cu kan tei cang ko hnga tiah kei cu atu tiang i uh, supporter pawl nih atu GTR in si zongah Zophei tlang au in si zongah uh, Rungtlang au tlang au in si zongah zeitindah kan dothlennak hi zeiti kan tuah dah kan tei hnga le kan ṭhawn hnga kan ralkap an ṭhawn hnga timi cu an tuak khawh dih lai. Kanmah vaurawng zong nih kan tuak khawh. Pakhatnak ah Pathian si ko, a pahnihnak ah phaisa kha si ko. Minung a za in kan nei cang hna. Ram chungah an um cang. Khrihfabu ah hin an i zuam tuk ve ko nain an i zuamnak hi a tlawm tuk rih ka ti peng. Tu ka naupa chimmi khan kan i khat peng. Cheuhra cheukhat e Khrihfabu chungah pilpit tlang ah miphun kong chim ngah lo an ti. A tak ngai tiah nihin ni ah hin aw miphun kong lawng kan chim lo. Kan biakinn an khangh. Kan biaknak, kan zumhnak kong kan chim. Pilpit cungin phaisa thawhnak kong kan chimmi khi kan biaknak he ai ṭhen kho lo. Kan biakinn he ai ṭhen kho lo. Kan zumhnak he ai ṭhen kho lo. Ai tlai dihmi khi si. Cucaah cun Pathian nih hong kan zaangfah hram selaw atu a tangmi kan caan ah hin Khrihfabu bak in van kan zuan hnawh hna selaw kan minung kan him lai, kan innlo a him deuh lai. Thihnak nunnak cu Pathian kut ah a um. Zeitik kan no lio i kan thih lai kan hngal lo, kan tar hnu kan thih lai kan hngal lo. Asinain ral lio ah cun pakhat pa bia bang vanchia nih a zo hna lo le van ṭha zong an thi timi cu cu dirhmun cu nihin hi kan hluan cang cu. Kan miphun nih hin kan hluan cang. Ral nih he an kap Pho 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 van a kap. Kuan khat te van um selaw a kaptu pa ding kha a hei kah khawh ahcun a luat dingmi kha a kuan a dih. A zen a dih. Cu tluk fak cun nihin ni ah kan ralkap hna ramtang ah ral hmai ah khua an sa. Cu ahcun atu bak ah hin atu Van Ceu Hlawn Van Ceu Mang nih a van chimmi tuan deuh i a chimmi Kan mi senpi hi Chin ram ah i thleng seh timi hi ka thinlung put bak seh. A au zong hetchet tiah Australia cun ka au. Kha me ka zawn te ka van lanh ta la. He tiah nu le pa nih Khrihfabu in mi sinah kan theih lonak ah mission kan ṭuan. Nain Bawipa nih cu a theih. A siate mahika lio lio a ummi kan Khrihfabu chung i kan fale teh mission thlah hnawh kan phu lo maw? Nihin ah Australia kan dirhmun hna cun aw Chin National Day hna hi huap kaupi in tuah khawh si ti lo. Security kan i venpiak kho hna lo in kan ti cang. Cu dirhmun law kan phak cu tu Australia hna hi US zong cu thotho kan fale lila kha dakaw kan ṭih cang hna cu. Cucu el awk um lomi zei bantuk Khrihfabu, zei bantuk mipiangthar nu le pa kan si zongah kan fale lila kha leng kan chuah kan ṭih cang hna. Kan mawṭaw a phong i a chung a thlok deuh a thlok dih tu kan fale an si. Mawṭaw tlau hna hi tam cang ning. Cu ahcun kan fale an vai tel peng ning. Kan dirhmun taktak hi zeidah kan tuah timi taktak hi Khrihfa mi nih kan ruah a cu bak. Kan pastor te zong nih kan ruahpi bak u. Kan mi piangthar zong nih kan ruahpi bak u. Kei cu ka ti. Nihin ni ah kan fale Laitlang tlunter hi piantharnak bak si ka ti. Evangelist thau lo. He evangelist kan ca hna le an va kai le phone pe zoh ko cu. Christian kai le phone tam tuk nih an zoh ko cu te. Na tein ṭha tein an um. A dih le a hlan ning tein si. Mah nakin Laitlang ah tlunter hna sih. Nihin ni ah hin va tlung hna seh, kan ralkap va hmu hna seh, nu le pa va hmu hna seh. Cucu an i dang bak. An kir ah hin an i dang bak. Cucu Nihin ni a tlungmi a kirmi vialte zohkhenh hau in an um lo. Ṭih awk in an um lo. Hmaikhah lei khi an si lo. An lungput khi hmaikhah lei an si lo. Cucu kan pastor tein kan Khrihfa upa in kan evangelist tiang zong nih nu le pa vialte nih kan ruah cu zeitindah lam kan kawl lai timi. Cucaah cun Van Ceu Mang nih a van chimmi kha kei cu zakhat ah zakhat kai ṭawm. Kan mission hi Laitlang ah ṭhial usih. Sui le ngun in nunnak cawk khawh a si lo nain nihin ah cun a si. Ka chim ngam bak. A si bak. Kan ralkap khi hriam ṭha ṭha cawkpiak kho hna usalaw an thi lai lo. Anmah tu nih khin an tei hna lai. Mi an va thah an thluahmah hna lai ti kha kan i lawmhmi si lo. Nain kan domi kha teinak an hmu lai. Cu ahcun kan him lai. Cucu a fiang bak mi si. Cucu kan Pathian zong nih a kan duhpiak bak tiin kei cu ka hmuh. Zeicahtiah hi dothlennak teitu dingah Pathian nih kan liang ah a kan khinh. A sawsawh in a kan khin lo. Bible ah tampi a um te. Hriam i tlaih caan tampi um Bible cacang tu kan chim lai lo. Debate khi um selaw ka ngamh. A duh lomi he Bible i tlaih in debate khi um selaw ka ngamh. Nain kalpi ning ai dang cio le Bible caang pakhat te kha a kalpi mi nih bu dang ah khi an um. Bible cacang bak pakhat te kha an i lak ṭhan le phuai dang ah an um. Khakha a si caah khan i teitu cu har ngai hnga. Sihmanhsehlaw nihin ah kan ruah dingmi cu kan dihlak in kan ruah dingmi cu a pakhatnak bik hi kan dothlennak hi zeitindah kan tei lai timi ah hin kal cang u selaw teitu cu Pathian a si, pek cia kan si, a latu ding kan si. Cu kan lak khawhnak ding ah cun a herhmi thil a tam tuk cu chungah cun kan kut samh hna usih, lut hna usih. Cun a donghnak bik te ah tutan ah rung operation tiin vaurawng tlang au in kan au. Hihi tlang au pawl hmun khat te ah thinlung khat tein kan i funtom a hramthok a si tiah ka ruah i cucu nihin ni kan miphun nih kan herhmi kan kalpi ning ding khi hmanthlak bantuk thlalang bantuk khi a si awk a si caah atu kan tuahmi i lungtho tein GTR an si zongah Zophei si zongah Rungtlang an si zongah lungtho tein thinlung khat tein hmun khat i tlang kan auṭinak hi kan i funtomnak a hramthok a si. Uh, Pathian zong nih thlaw a chuah lai i kan i funtom te ko lai ti ruahchannak zong a kan petu si caah kan i lawm tuk tiin ka bia ka donghter. Siselaw, Pu Mawi. Kan i lawm Pu Van. Siseh, uh, update a lut maw, Dr. Boy? Um ti lo. Okay. Ti si ahcun atu cu bia kan saduhthah tete keimah zong nih ka van in hal pah hna lai. Van saduh hmunkhat te ah saduh kan van that ṭi hna lai. Hika hin Zophei lei kha CDF Zophei lei kha ka van in hal ta phot lai. Atu Hakha laknak kong he pehtlai in khan a hon si lai. Hi Hakha laknak timhtuahnak kan timi ah hin atu bantukin Hakha khualipi chopo nih kan theihmi si Rungtlang sakhanpi dirhmun chopo nih kan hon theihmi a si tikah hin hi zawn ah hin zeitluk tiang hrawng dah hi timhtuahnak hi kan kalpi a herh. Cun atu ah Kannih Laimi kan dirhmun in hin emergency phun i lakhruak phun i thil pakhat lungthawh phut i rianṭuan hi cu kan ṭhawng ngai nain plan taktak in timhtuahnak tein cu tikah kha tikah timi tinhmi neih i rianṭuan hi kan i harh ngaingai. I hi bantuk zawn tete ah voi tampi cu meeting sung phiatchiat ṭha tein kan tuah khawh nain letṭuai taktak i rian kan kalpi khawhmi hi a tlawm ngaite. I cucaah cun atu bantukin hi tluk Hakha pi laknak ding a ngan taktakmi, rian har taktakmi, cu hlan vialte sakhan dihlak fonhnak hmanh zong a har deuh khomi dirhmun a si tikah hi mipi lei kap nih hei ti bantuk ka au sawh in cun le ha CDF Hakha lawng tawlrelnak sawh in cun Zeipi zong hi chuah lo fawi te. Hi tutan ah vauruang zong nih tlang kan au tikah hi ka kan au tikah hin phaisan tampi a chuak lai timi nak nakin mipi nih hak lak ding timi a biapit zia hi thei hna seh timi kha aa tel chih. Cu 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 si caah cun hi timhtuahnak ah hin zeitindah ṭan kan hon lak rih lai? Zeiti phun dah kan kal ah ṭhat lai timi kha van in hal ko. Uh, okay, siseh, uh, Pu Mawi ka lawm. E, atu bia ka vun chim tikah kanmah a phuaisi ne a ne deuh khan si lo khan mu. Minung Si si timi si. cu kanmah le hmuh ning, kanmah le ruah ning kha vun chim cio la si tikah uh, kan tikah tuzan ah tlang aunak hika hin vauruang ah kan ṭhut tikah kan ṭhut hi cu uh, Zophene in kan ṭhu kan ti ko lai na khan kan idea kan chimmi tu khi kanmah personally kan feeling te tu khi kan hei chimmi kha a tam deuh lai tikah khan a ruah zia tu kha i thiam ko selaw timi kha uh, pakhatnak ah ka vun chim ta. E, e Zophei hi Pathian nih a kan zaangfah i uh, kanmah Zophei ram ah khin cun ral a um lo ti bak khi si. E nan theih cia, theih cio mi khi si ko. Sihmanhsehlaw atu khoika khi khoika hmunhma paohpaoh ah raldonak le uh, operation kan kal lai tinak paohpaoh ah Zophei aa tel lo timi hi Zophei CDF kan ralkap pawl an i tel lo ti nan thei theng hna lai ka zum lo nan thei hna lai lo khoika paohpaoh ah an i tel dih operation an kal dih Cun a hlei in Thantlang laknak lebang ah khan cun kan chim voi hra online zong kan chim, online zong ah kan post. I Thantlang zong ah kanmah Zophei kan ralkap kan CDF zong khi minung tampi nunnak an pek cang. Kut le ke tam taktak an pek cang. Ka ti duhnak cu uh, atu Hakha laknak ti tikah Hakha laknak ti program kan vun suai hi uh, ka palh lo sual ah uh, zarkhat hni hrawng hrang lawng kha vun sari kan ti le cu te. E sihmanhsehlaw ka chim bantuk in Zophei CDF kan ralkap pawl cu atu Hakha cu kan khualipi a si. El awk ṭha lo. Thantlang zong ah kan khualipi si ṭhiamṭhiam. Thantlang hmanh sila khi Kawlrang Kawlrawn kan ti lai cu. Cun Matupi min a dangdang khi sakhan laknak zong ah Zophei CDF kan ralkap pawl cu Pathian nih a kan zaangfah i kan i tel lonak hmunhma khi um lo. Atu Hakha le bang cu kan khualipi a si tikah a hlan lio i myo pakhat sakhan pakhat laknak caah thazaang kan chuahmi thazaang hman pei kan rak chuah cu atu Hakha laknak le bang hi cu mah cu keimah ka personally idea khi ruahnak khi va si selaw a dang hmanh ah pei ceilak in kan kan nunnak a liam cang cu ceilak in kan thazaang pe dih cang cu Hakha le bang hi cu chim awk um lo bak khi si cang ko rua ti zong khi keimah zong keimah ka ruahnak khi a si ka feeling zong a si cun kan ralkap pawl zong Pathian nih a kan zaangfah i nihin ni caan tiang ah kan ṭhahnem ngai. Hakha laknak zong ah hin ready te an si ko lai timi zong zumhnak ka ngei. E, ka chim cia bantuk khan khoika a dang hmunhma hman ah pei helecheh nunnak an pek. Helecheh thazaang an chuah. Hakha le bang cu chim hau lo bak khi si cang ko. Kan i fiang cia ko lai timi zong zumhnak ka ngei. E, atu Hakha laknak program kan vun suai tikah atu zan ah e, mah lakah tlawmpal te vun pial ta ka duhmi cu Zophei nung le pa u le nau le vialte atu zan ah a luan ciami caan ah CDF Zophei caah he a lam kip in tlang kan rak au a ka kip in tlang kan au he chet tiah phaisa nan chawva nan zeizong vialte nan rak chuah atu zan ah atu hi cu Zophei CDF ca lawng hmanh si loin CC ralkap vialte caah tlang kan au kan peh rih lai nu le pa u le nau le vialte Hakha kan lak ta lo ahcun Zophei ram a him naisai lo Thantlang kan lak hlan lo Zophei ram a him naisai rih lo Hakha Thantlang kan khualipi a him ta hnu lawngah Zophei ram ah duh in kan tlong leng khawh lai. Cu ve bantukin Zophei kan ralkap caah thazaang tampi nan chuah kan hmuh kan i lawm tuk. A dih ma a dih a dih hlah dih a dih nai sai rih lo Hakha tang rih. Thangtlang a tlang a tang rih. Pehzul rih ko hna u sih. Atu zan ah eh, ka hin update nan vun kan vun tuah kan nan vun tuah kan hmuh tikah ah, thazaang a tlawm ngai a der ngai sihmanhsehlaw kan vaurong kan pa le zong thachia hlah u sih kan mah lila zong kan thachia lo a caan ani a phak te te tikah khin cun ah cakei cu ang hngilh zungzal lo a bawknak in ni khat cu a vun tho te la a lam hei kan vun tong bak ahcun a vun dir te ko lai timi ka zumnak ka ngei ko cu ve bantukin Zophei nu le pa u le nau le vialte an hngilh ri lo an hngilh thai ri lo a lam hei kan vun lam lai i an vun tho te ko lai timi zong zumnak tampi ka ngei ko cakei bantukin ka zohthla ko hna timi kha na question he tlawmpal te ma cu ka vun phit khawh mi se ka lo. Kan i lawm tuk. Atu hi plan cu si kan van i timhtuah cu si. Ani hnu deuh ahcun pical deuh zong a khua khua zong in Hakha laknak ti bakin plan van suai i hetchet tiah kan van kal caan kha a phan te lai. Hi pakhat te van tenh cu zawn van tenh ta ka duhmi cu zeitluk dah biapit ti cun kan ral dohnak ding kha po nih kan theih cangmi si Hakha biapit ning kha. I kan hnu kan naite ah Chinland acozah Chinland Council rianṭuantu le kanmah nai i kan hon dirhmi a hon dirmi kamlo group timi hruaitu upa kha meeting kan tuah i suimilam pahnih pathum chung kan deng kan i ceih i ah si i kamlo nih khan kamlo nih aa tinhmi kha Zian le kuan hriamnak zian atu ahcun zian le kuan bak kha si ko a biapi bik cu. Le kha kha zeitindah kan tuah ti a si cun zeitindah kan i ceih ti si cun thong ngai in a cunglei a thomi paoh kha sui kha lar in si te a si lai i mah kha kha kungpiuh hlua kan ti lai cu. A cozah nih ṭha tein member a simi paoh zong kha member kat kha kan ti lai member sinak kha an kan chuah lai mah kha kha a cozah nih ṭha tein a fal lai a fal lai i thong nga ṭan kha sui kha lar kha va si lai kungpiuh hlua ah khi roca va pek ding mi ah cucun thong thum ṭan kha ngun zong kha va si ko lai thong hnih thong khat ti khan um lai i mah te khan ṭha tein anmah lei zong kha vuanci he council member he minung 33 an tling khitkhet le cu zan ah cun Kamlo group ah a lutmi hi Chinland Council kan chairman Pu Zing Cung cu tuan te a lut cang kan dirhka a lut cang cucun vice chairman wan a lut vuanci cho a lut Chinland government vuanci cho an lut cucun PTE vuanci Robin a lut midang zong kha kan van lut lai an ti i a bikin Kawlram lei i van i tel khawh nak hnga ding ca khan cun tingkul a si Kamlo group i van i tel khawh nak hnga ding ca tingkul a si le kha kha ṭha tein atu hmai zerzer nawl lei cun van kalpi ding kha si a bik cu atu kan chimmi zeitluk dah a tangmi raldohnak ca khin thazaang chuah a herh timi kha atu na hon chimmi kan i focus mi kha kan focus cio mi kha si Chinland acozah lei zong nih an i focus CNA CNF lei zong nih bat tak tin ṭan an la lai Chinland acozah lei zong khan abu khan ṭan kan la lai a dangdang zong ṭan kha van lak cio si lai si amah le sining cio in atu i CDF Hakha i atu tlang kan au cuahmah mi hi kuan ting khat tal chuahpi si ti kha si ko a tlawm bik in mah vialte kha Chinland Council tang i Hakha kah tik i zen kuan hman ding mi ti kha si CDF Hakha ca ti si lo pocket money ti zong ka si lo i atu na hon chim mi te kha mipi nih i fiang a hau an i fian a hau i Hakha lak tik i hman ding mi zen kuan khonnak bak si ko i kha kha si ti kan dihlak ca kan i khat dih atu hi kan aw hmun khapi a chuak lai kan thazaang zong kan fonh dih te lai i kha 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 mipi nan i fian ding kha ka duh ngai te cucaah cun bat tak tein nan chim cio mi kha si ngol awk ṭhat ti lo caah khan ṭan lak law law kan hau timi kha hopoh nih kan kalpi kha hau ko cang. Na van chimmi Dr. Bawi bia na timi kha Dr. Bawi bia theng si loin na van nolhmi kha thim ah kan i zeidah kan i thim lai duh thim dingmi pahnih lawng kan neimi ka si ko. Cucaah cun kan ṭan le tak a hau. Kha siseh Pu Van Ceu Mang ka van in hal ve lai. GTRO dirhmun in nan lungretheih GTRO hruaitu hi cu CDF hruaitu dang nakin nan re thei deuh lai timi hi ka chim tawn. I cuticun midang nih cuticun ziah na ti tiah an ti khawh men. Asinain keimah i kaan hmuh hna ning ah Thantlang khualipi kha khiti a hon ciam tikah Thantlang peng deuh khuapi chung vialte ralzaam an hon si tikah cucun Thantlang kahdohnak a caan a sau midang nih hachet tiah an in zuan hnawh ko hna bu ah khan innchungkhur khar pa bik dirhmun in zeipaoh ṭuanvo neitu tawlreltu nan si tikah khin nan re a theih lai ning ding khi a mak khun ko lai ka ti a fak khun ko lai ti khin ka ruah. Cucaah cun cuti ka chimnak si mu. Midang tete zong nih an kan theihthiam lai kha ka ruah chan i i nan phaisa dihmi zong a tam lai, a phunphun in nan re theih zong a tam lai le hi tluk harsatnak hi nihin ni tiang GTRO hruaitu zong hi nan ing ve le atu Hakha operation Hakha laknak ah kan van kal cang. Thantlang a tang. Thantlang kha a tang rih, kan la kho rih lo. Atu Hakha lei ah kan i ṭhial ko lai. Hakha laknak ca tiah kan hon au biatak tein kan ti cang a hau tiah kan hon ruah tikah hi zawn ah hin na hmuh ning le GTRO hruaitu pakhat sining sinak in zeitluk in dah Hakha laknak Hakha operation a biapi maw tiah in hal ko ning hmasa in. Thantlang zong a tang rih ko caah zei hi dah atu lio ah thil kan kalpi hmasat dingmi le kan ruah hmasat dingmi biapi deuh ah kan hun ruah dingmi ah nang nih na hmuh ve ning pumpak ruahnak si ko mu khate kha ka van in hal ve ko. Eh, siseh Pu Mawi kai lawm tuk. A voi hnihnak biachimnak caan ka hmuh caah ka van i lawm. Na biahalmi ka van luh hlan tiah tunai a voikhatnak bia ka chimmi ah khan ka chim duhnak ka saduhthah kha a ka duh ning in ka langhter kho lo ka chim kho lo nain kan Pu Van nih van ka bawmh i ka duh ning tein tlamtling tein Pu Van nih a van ka chimpiak le kai lawm tuk timi te kha van chim ta ka duh. E se mah kha kha kan hnulei kanmah GTRO tlang kan aunak zong ah khan ka chim le mah kong kha zeitluk in dah Khrihfabu a biapit le Khrihfabu kan cawlcangh a hauh kan miphun i dothlennak kong ah timi te kha ka van chim le Pu Van nih tlamtling tein a van ka chimpiak khawh le kai lawm tuk timi te kha Pu Van na cung a van chim ta ka duh. Cun se Pu Bawi na van ka hal le khi question ṭha tuk si. Tuan deuh ah ka bia kha a sau pah cang i kan ṭhut hnawhchanmi kan tla au hnawhchanmi kha ka chim manh ti lo. A caan kha ka zoh i a sau pah cang caah khan caan kan nei ṭhan te la dawh tiah ka bia kha voikhat chim i sau tuk chim cu ka ti le ka van ngol le si tuzaan ah kan rak ṭhut hnawhchan hi kan mipi nih nan theih bantukin kan Chin khualipi Myodaw Chinpi nih Myoraw Hakha zeitindah kan lak khawh lai? Hakha i Rungtlang ummi Kawl ralhrang vialte zeitindah kan chimh dih khawh hna lai timi caah tutan hi rung operation i timhtuahnak kong he pehtlai in kanmah CDF group dang tete vialte kanmah ARSA 80 unau hawikom vialte rianṭuanṭi hawi miphun le ram caah tiah mah le si khawhnak cio in rian a ṭuanmi a phu tete cio in tuzaan hi kan hong ṭhutmi a si. A biapi taktak le tunai ah Pu Mawi nih a van ka halmi kha van lut colh ko usih law zei ruangah dah kanmah cio zong nih kanmah le kan peng le kan tlang kan khua le kan ram hmanh kan lak khawh hlan ah kan khualipi Hakha laknak ding kong ah hin kan rak ṭhut cio timi kha mah khakha a phi si ko. A phi si ko. Le a ngaingai ahcun kanmah le kheng rawl a ummi ei ta kan paw khim ta hnu ah ral hi tuk tei hnu ah mi hi bawmh ti ding khi sina ding sinain tutan ah hin kan khualipi kan Hakha pi hi a biapit tuk caah hin Thantlang kanmah GTRO zong nih Thantlang kan tuk cuahmah CDF Thantlang nih kan tuk cuahmah nain Bawipa nih a rem a ti rih lo caah kan la kho lo. Ka saduhthah ahcun Tilim Operation 4 ah khan Thantlang kan lim lai. Kan zapi tein Hakha kan burh lai. Hakha cu vei in duhtawk in Pathian nih a kan umpi lai, kan phomh te ko lai timi kha keimah saduhthahnak cun he tiah saduhthah ka rak nei. Cun tunai Pu Mawi na van chimmi zong kha a ṭha tuk. Mah mah zong ah khan na rak ka sawm ve ko nain kaam lo ah khan Thantlang he la ta usih timi kha kei cu ka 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 tum tha pengmi si le Thantlang a dih bak in mah vialte ah khan kan van i fonh dih te la timi kha ka saduhthah si nain kan lak kho lo. Sihmanhsehlaw Thantlang kan lak khawh zongah a poi bak lo Bawipa nih a rem lo ti rih caah si. Hakha nam hmasa ko usih. Kan khualipi Hakha si tikah a biapi tuk. Cu balte cu tutan ah rung operation caah CDF Hakha lei in siseh kan ralkap kan pasal ṭha hna siseh cun anmah CDF supporting group pawl an i timhtuah ning hi ka lungsi ngaingai. Kai lunghmuih ngaingai ka uar tuk hna. An cawlcanghnak an president Pu Siang Kung thok in rianṭuantu upa vialte zong upatnak ka pek hna. An i timhtuah ning ṭha bak ka ti. Le hi tluk timhtuahnak neih hnu ahcun Hakha kan nam tik zong ah hin kan i chuah sual tuk lai lo dah tiah zumhnak ka nei. Pakhatnak lam cu Pathian si. Na pahnihnak ah kuanzian hi si te ko lai caah Pathian nih a kan umpi lai kan i chuah sual tuk lai lo i Hakha kan nam tik ah hin a sawsawh cu kan si te bal lai lo timi kha zumhnak ka nei. A ruang cu a kan hruaitu hna Rungtlang au thawng a kan hruaitu hna an i timhtuahnak hi a mak tuk. Ka uar ngaingai. A luan ciami chungah an cawlcanghnak nan rak theih cio ko hna lai. A khua kip ah he an va fuh hna. Hruaitu upa vialte bak nih caan an pek le khua kip an va hruai hna. Kan hnu lei ah vai ah Missouri ah farm ah concert an tuah peih in hehfan an kawl. Mah peih an tuahnak zong ah khan WPC chairman a on an ka sawm le ka va kal ve. Keimah pumpak bak ka va kal ve. Miphun le ram ca a si ruangah kai thawh ve keimah zong. Kan Lai paih ṭhanchonak ding ca rian kan ṭuanmi pakhat lawng si loin kan miphun caah rung operation caah fundraising an tuahmi si caah nazi pahra leng motor mong in kan nupa in kan vai thawh. Kan farnu pakhat nih a kan zulh le in kan vai thawh ve he tiah kan va telpi ve hna. Ti ka chim duhmi cu an i timhtuah ning ṭhat tuk tikah hin kan pelh theng lai lo, kan tlolh theng lai lo tiah zumhnak ka nei. Tutan biatak tein operation an luh tikah cun mah caah cun hi vialte kan tlolh lo nak hnga ding caah cun kan Chinmi zapi tein ṭuanvo kan nei Hakha tuknak ding caah. Thantlang peng vialte kan nei. Kei cu Thantlang peng ka ti tikah Zophei Lautu Mara ka telh dih mu Thantlang peng kan si caah. Thantlang peng vialte ṭuanvo kan nei Hakha laknak ding caah. Cun Falam peng vialte ṭuanvo kan nei. Mindat peng vialte, Matu peng vialte, Palewa lei vialte, Tedim vialte, Falam peng vialte, Chinpi ne Kumyuh lung, Kumyuh ne vialte ṭuanvo kan nei. A ruang kan khualipi si cu Chinpi ne Myuh ro si tikah kan lak hmasa bik a haumi cu amah khi si. Mah caah cun hi laknak ding caah ṭuanvo kan nei. Thlacamnak zong in biatak tein kan nu le kan pa le kan pastor te hna rawl ulh zong in Pathian sinah thlacam kan herh. Cun chaw le va zong in biatak tein kutsamh rih kan herh. Mah caah khan tuan deuh ka bia ka rak i tenh ka rak i denh ciami te kha Khrihfabu kan biapi tuk ka timi te kha si. Tutan ah kan hawile an rianṭuannak ka zoh tikah Khrihfabu an ti tuk rih hna lo tin ka hmuh. Pumpak deuh lawng in an kal rih. Anmah tein hi an cawl. Nain operation luh taktak cun Khrihfabu nih an zoh sawh te hna lai lo ti zumhnak ka nei ko. Kan Khrihfabu a kan hruaitu vialte zong nihin ni tiangah kan pastor te vialte hruainak in mah tluk in kan ṭhawnnak khi a si tikah mah caah cun operation an luh taktak tik zongah hin kan Khrihfabu nih an zoh sawh hrimhrim hna lai lo tiah zumhnak ka nei. Mah caah cun ṭhawng taktak in hi operation cu kan kal hau. Le Hakha ta lawng si lo tunai ka chim cia bangin Chinpi nih Kumyuh lung i kan ta si caah hin tei kan hau. Cu balte cu pakhat te van tet ta ka duhmi cu CC hruainak in Chinland Council hruainak in a kalmi kan si caah zei bantuk kan raltuknak paohpaoh ah CC nih a kan hruai hau timi te tu kha chim ka duh. Le CDF Thantlang Thantlang kan tuk zongah CDF Thantlang lawng nih a tuk hi kei cu si ding si lo tiah ka ruah. Hakha rung operation kan luh tik zongah CDF Hakha le CDF lawng te nih kal lo ding kha kei cu ka ruah cia anmah zong nih an ruah cia si ko lai tiah zumhnak ka neih a ruang Chinland Council tangah CC tangah ral a tumi cozah awlnak cun te kan Chin cozah tang te ah ṭha tein uknak he hruainak he a kalmi kan si tikah hin anmah hruainak tein rak kan tukpi te hna selaw timhtuahnak ṭha tein a kan neih piakmi cung kan i lawm. Hinak zong in kut samh hna usih. Cun Thantlang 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 kan ti lengmang mi zong khi Hakha kan tuk taktak tik ahcun Thantlang ralhrang vialte ralkap vialte Min Aung Hlaing uco vialte khi sitku an ra te ko lai. An ra kai te la cu. Hakha an ra kai lai mah ah khan lampi ah drone in kan den khawh dih te ko hna. Mah caah cun Thantlang kan lak theng bang lo ee timi kan siaherh tukmi kan ngaihchiat tukmi zong kha ton deuh ka bia van kir ta ning law Bawipa nih a rem rih lo a ti caah a si lai. Hi zawn ah hin a caan za ti ahcun Bawipa nih khin khe timi hrawnghrang ah khin an vaivuan dih te ko la cu an vaivuan dih te ko la kanmah tu kha kan pasal ṭha hna he timhtuahnak special in an neih hau Thantlang ralkap an rak kai tikah khoikan dah kan rak chaih hna lai kha bantuk pawl timhtuahnak kan neih hau ramleng lei nih special in chaw le va zeitluk in dah kan i timhtuah khawh ve timhtuahnak kan neih ve hna hau mah caah cun pumbawi kan bia van fun selaw kan bia tawi ko seh kan bia sa pah cang le a donghnak ah kan i timhtuahnak bik dingmi cu ramleng lei nih cun phaisa chawva si ko phaisa chawva zeitluk in dah kan sam khawh lai timi si ko caah hin kan khualipi Hakha kan tuk i kan sungh sual si ahcun Thantlang kan fail Hakha kan fail ding ah si kho lo khualipi fail awk ṭha lo mah caah cun kan fail lo nak ding caah nangmah keimah ṭuanvo kan nei ramleng lei ummi vialte kan kut kan samh hna lai a luan ciami kum li kan kan samhmi nak a let bak in kan samh hna lai tilim operation tilim operation 4 nak a let tam tuk thong ding in kut kan samh hna lai kan khualipi Hakha rung operation caah cun kan tei la tiah kan hna ngam tuk ṭhan rihnak a pahnihnak cu kan drone cahmi pawl kan drone bom an mak tuk a thar kan cahmi le a thar kan tuahmi vialte kan hmang rih lo kan hmang rih lo Hakha mupi an rak thlam kha nan hmuh rih la nan hmu ko lai tlawmpal te an van hman i khannak a let riat thawngmi kan nei cu nan ni vau team nih cun na kan theih tuk ko lo mu kan hman rih lo mi mak tangra kan nei kha vialte kan thilri neihmi vialte zong Bawipa nih thluachuahnak a pek lai e rung operation kan luh tik cun kan tei hrimhrim ko lai cu balte cu kan daithlan lo hau khi kan hna ngam lo hau kan khi Laimi hi zei paoh kan tuah tikah i ziak kan nei ka timi tawn te kha khi hnangam kan nei i nek kan hmang le kan ral tuknak tu ahhin cun i ziak hna hlah usih i nek hna hlah usih thinphan thlalau takin fim khirkhar ten cakei nih sa a seh lai bantuk tein fim tein kan mit au si law kan hna tung si law khoika dah ka ralpa um i khoika dah rak chuah lai ka phomh colh lai timi timhciamnak timhciammam te he timhciammam tein hi ral hi kan tuk lai kan tei ko lai timi zong kha pamawi sang nawn te ka van in leh khawh mi selaw kai lawm tuk. Kan i lawm. Ah, kan i lawm taktak. Si, a rak kan zohtu mizapi kan i zong hla sa lai cun bia tete zong kan van i hal ta rih lai i caan lakkar te ah thaizan lei kha atu bantukin Hakha laknak ca program kha suai cia kha si. Suai cia kha si nain atu lio kan dirhmun i emergency in Kale Kabaw lei ah CDF KKG hmunhma kan ti ko lai cu CC operation i a kal cuahmahmi operation KKG ṭhihruai KKG nih thopu kan ti lai a dang herhmi tete anmah hmunhma si Kale Kabaw a tuah ral teinak zong an hon hmuh cuahmah thawngpang zong kha kan hon thei i kha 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 emergency in van tenh lo awk a ṭhat lo caah thaizan khan khika hmunhma i ral a domi cuahmah mi hna kan ralkap hna dirhkamhnak caah khan tlang kan van au lai i program Hakha laknak ca program suai ning kha suai ning na kal ve ko la minung kha rak ṭhu ko lai cucun KKG lei zong ning khan timhtuahnak minung timhtuahnak kha um ve ko lai kha ti khan hmun khat pi tu ah khan kan dihlak in kan hon au ko lai i KKG leikap atu i ral a do cuahmah mi kan ralkap hna i an duh herh tete zalhnak le an meh hang riahcaw pawl van damh khannak caah khan tlang hmunkhat te kan van au ṭi ta hna lai i rak zohtu mizapi hna thaizan ah khika area i kan ralkap hna i riahcaw ronh kho ding in timhtuahnak zong rak nei cio ti kha thawngthanhnak te ka van tenh ta duhmi si. Yang yang hlasak ding in rak i ralring law hlasak deuh hlan te ah hi ka CDF Zophei pulian kha bia tlawmpal te ka van hal ta duak lai i CDF Zophei nan dirhmun hi kan in thei kho tuk hna lo nak cu nan tlangaunak kha kan rak ngai ve lo tikah kan nih hika in kan han ṭhut ve tikah kan han thei tuk lo a si. Cucaah cun zeitindah ralkap nan ralkap thazaang ti tikah nan thazaang ṭhi cia kha kan hal duhmi si loin nan dirhmun nan sining hi a zeidah nan lawh mipi le CDF Zophei Zophei mipi le CDF Zophei nan i pehtlaihnak lakkar te a ṭha maw? Zeitluk dah mipi lei nih supporter hna an in support hna nan rianṭuannak ah timi te Zophei lei CDF thazaang te kha chim awk a ṭhami vial caan tawi deuh te van kan van kan chim ta law ka duh ko he Pulian. Uh, okay, siseh Pu Mawi, uh, ka lawm. Uh, question vun ka hal e. Uh, atu hi kan dothlennak in kum li reng lo cu kan kum li cu kan vun kal cang i uh, khoika CDF sizong Chinlung Media sizong khoika uh, supporter pawl supporting popo nih khin uh, bia le hla thuh ding le thuh lo ding khi tampi kan rak ṭhen na tein a caan ah khan cun kan chim lai lo kan phuang lai lo kan ti ko na tein kanmah sporting pawl nih a fawinak cun hruaitu pawl nih kan chim lai lo kan phuang lai lo kan ti ko na te khin a zeitik khin dah a um lengmang a karlak te ah a zut lengmang tikah khan Ah, mi hi chim zong a caan ah khin cun chim pah zong hi a hau ve cang ko rua hlah mei maw ti zong khi khua kan ruah caan khi a tam ngaingai. Kanmah nih hel le chet in ah, thingkuang chungah kan chiah kan ti ko na tein kan thingkuang khi a poh lengmang i a caan ah khin cun ah, kan khuaruah har caan zong khi a hei tam pah ngai ve tawn i ah, zeizei si zong ah ah, na kan theihthiam ko u law. Mipi zong kha e, kanmah santlai lo cu maw va si ko hnga kanmah le kanmah tu kha i theithiam ko seh timi kha na question ka vun luh hlan te a tlawmpal te uh, intro ka vun lut ta mi ka si. E uh, tunai na bia hal ka zit uh, Zophei CDF nan thazang zeidalo timi na vun ka hal tikah a tha ngai e lawm zong ka lawm e thonghnih ah ah dothlennak kan rak tuah le cangka te khan minung aho paohpaoh kanmah CDF cu chim hlah ah kan pu le kan ti ko le cu CNA hman khi thazang cu an rak ngei lo ti khawh khi si el awk tha lo e khoika pengtlang paohpaoh kum khat hrawnghrang kan vun kal ah khan cun a zei khi lai meithal hrawnghrang in chai le nam bak in ral a rak dohmi minung kan si mi phu kan si. Sihmanhsehlaw kanmah Zophei lila zong mah ti khan kan rak si ve. Dothlennak kan rak tuah ka ah hin he le chazet in dah kan cawlcang lai tiin uh, nu le pa sinah maw uh, a church uh, biaknak lei ah maw he le chek kan rak cawlcang ko nain kum khat kum hnih kha cu cutluk pipa khi aa dang aa dang lo ti kha vun chim khawh a si. Sihmanhsehlaw kan vun rau deuh tik kanmah kan ruahnak ahcun oh mihi zia kum khat kum hnih ah kan thazaang pe a dih cang ko hla a dih cang ko hi zeitindah kan kal lai hmailei a timi khua kan ruat tikah a caan ah khan cun kan lung a dongh can khi um pah sihmanhseh nu le pa u le nau nih atutan atutan dothlennak khi cu keimah ka rian a si timi an i theih cio i a dang khua kha cu kanmah Zophei base in ka chimmi a si. Thonghnih le kum 20 le kun thuk thonghnih le 2023 ah thonghnih le kum 20 le kun kum thum ah he chatiak kan i cawlcang ciammam e. Mipi zong an cawlcang. Zophei khuatlang vialte nih thazang rak chuah cio ciammam e. Thonghnih le 23 ah fak taktak in rian kan tuan. Cun Pathian nih a kan zaangfah i i phorhlaw hrim si hlah seh. Pathian nih a kan theih. Kan ti khawhnak pakhat hmanh um lo. Thonghnih le kum 20 le kum thum in biatak tein Zophei miphun vialte, Zophei minung vialte kan ṭang ciammam mi. Thonghnih le kum 20 le kum li kum kum lai hrawng ah khin cun kan ralkap zong an ṭhahnem. Kan i timtuahmi rianṭuantu nih kan i timtuahmi nu le pa sinah Zophei kan nu le kan pa sinah kha mah cun mah cun timi cawlcanghnak kan rak ngeimi vialte kha mipi vialte nih 100% cu kan tling lai lo 80% nih thazaang kan pek ciammam i kan ruah lo leng bak in thong hi le kum 20 le kum li ah Kan ruah lo leng in kan i timhtuah lo leng in tahchunhnak ah hriamnam kan ti lai. Hriamnam kan cawk lai kan ti he le che phaisa kan khawt nu le pa nih hel le che Zophei minung nih thazaang an rak chuah ciammam i meithal zakhat kan cawk lai. O2 lawng te bak in zakhat kan cawk lai kan timi ka Pathian nih ruah lo takin lam a kan hruai ciammam i kan ruah lo kan ruah lo leng bakin tampi kan cawk khawh. Kuan le zen zong ma ṭhiamṭhiam. A meithal khi cu um rih seh. Hika in Zophei cu Zophei Zophei Council kan dir ve cang i cozah kan ti ko lai cu. Kan dir ve cang i sianginn zong college sianginn zong kan nei. Cun kanmah Zophei i ṭhihruainak zong kan tuah tikah sianginn ah sia vialte khi cu lakha cu kan pe kho hna lo natein Cawngsia sianginn pakhat ah sia ci deuh hi cu tampi cu kan va pek khawh hna lo hmanh ah anmah an pokemani zingzan laphak te dinnak tal cu atu tiang ahcun kan pek khawh rih hna. Cu lawng hlah kan ralkap pawl zong khi kan nih cu Zophei cu Pathian nih a kan dawt i kanmah Zophei mipi nu le pa vialte lung aa rual i kan ralkap vialte khi a lak kha ngaingai kan ti kha cun aa dawh lo. E, a tling zong a tlinh lo. E, stipend kan ti ko lai cu. Laksawng in kan ralkap vialte hna zong khi laksawng kan ṭhenh khawh hna, kan pek khawh hna. Ka ti duhnak cu kan ram dothlennak ah hin Zophei mipi an ṭang ning le an lung aa rual ning hi hi online zong ah kan post lengmang, kanmah Zophei CDF tlang aunak zong ah kan chim lengmang. Thu awk a ṭha ti lo, i phe awk zong a ṭha ti lo. Chim ahcun chim le law cak ko cang u sih. Kan hmanthlak le kan sining vialte cu online ah zoh dih zoh dih le hmuh dih kan si cang ko e. E tu zong ah kanmah zong Pathian nih a kan zaangfah i tunai ka chim bantuk khan atu ah hin Zophei kan ralkap pawl khi anmah pakhat pumpak pakhat cio ah meithal an i tlaih khawh ngawt dih cang ko khi tikhin rian kan ṭuan kho. Oh. Kan ralkap pawl vialte khi e anmah pumpak pakhat cio meithal pakhat cio an nei dih ti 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 khi chim khawh khi a si cang. Tlam a tling ma tiah cun a tling nai sari hla natein 80% hrawng cu tlam kan tling cang. A ruang cu hruaitu kanmah santlai ruangah pakhat hmanh si lo. Zophei kan lung kan nu le kan pa le an kan lung aa rual ning 2023 in 2024 tiang kan i cawlcang ning. Ka ti duhnak cu mah khoika kan kalnak operation papoh ah Zophei CDF aa tel lo timi hi tunai ka chim bantuk khan an um lo. Zophei CDF tel lonak ram hmunhma um lo. Atu zong ah tunai ka chim bantuk khan atu zan cu update zong cu um lo e. Thaizing kip tu Hakha laknak zong ah hin kei cu kana bei a sei ko. Keimah pumpak ka feeling in a ruang cu a dang hmanh ah pei nunnak tampi kan pek cang cu. Cun Pathian zong nih a kan zaangfah i kan thazaang zong a za cang ko. Kan hriamnam zong a za cang ko. Teinak le nunnak le thihnak cu Pathian kut ah ummi a si. Zophei nu le pa le u le nau le vialte keimah pumpak ne hrim in kan sawm hna. Thaizing kip tu Operation Hakha kan lut cang lai. Kha kan nau le CDF an meithal, an hriamnam, an zenkuan lalawng in a za lo. A herh baumi thil a tam tuk rih. Zophei nu le pa u le nau le vialte khua a dei cang lai hi thaizing kip tu ah na ihnak in vun tho cang law kal cang ko usih timi kha kan sawm ṭhan hna. Ka lawm. Kan i lawm tuk. Tha tuk. Ah, si Zophei nan cawlcanghnak update na van kan tuah i tu na tin a cha in khoika ṭhawn paoh hi kan miphun ṭhawn a si. Ho cio paoh hi ṭang cio i ṭhawn cio hi ho paoh nih kan in duhpiak mi hna si. A ṭha taktak. Siseh, khati khan Yang Sur kha hlasak ding kha rak i tim tuah law cu lakkar te a cawng i a van luh ta ka duhmi cu thaizan kha KKG lei i CC operation KKG ne me kale ka baw lei i operation riahcaw caah ah tlang kan au lai ti kha ka van thanh duh. CDF Hakha nih a khua in maw Khrihfabu in maw rung operation Hakha laknak timhtuahnak caah an kan hal an in hal hna a si ahcun a si khawh chungin bawmhchanh khawh le ṭanpi khawh kha hopo nih i zuam hna usih ti kha yang yang nangmah hlasaknak caan seh. Ah, siseh pamawi kai lawm. Ah, tuzan caan ah ke ka hin van siseh ka ka ulian ka ti hnga maw nang kan ṭhutpi caan nang kan pek ca kan i lawm timi kha hmasa van chim ka duh. Tu ka van sak dingmi hla hi kan hotu si ko timi hla si le ah, hla sak thiam hla phuah thiam Ezra Van Hnem Sung nih a kan phuah piakmi hla si. Ah, zaten thazaang la ti ding kan sawm hna. Bawipa na dawt chinmi phun hi kan har Satnak le zong zeihnak tam hmanh seh kan ṭih lo. Zeizong ti kho tu bawi kan sinah um zungzal kan hngal. A caan ah kan ruahchannak dong in lung awṭawm le vansang in kan um tawn siseh ang hngilh bal lo Pathian nang he cun hnulei kan kir lai lo. Zing ni ceu sin khin ruahchannak tlanter law kan thinlung ṭhawnter zan thlapa hmang in hnangamnak kan pe law kan thinlung ṭhawnter Bawipa teinak kan hmuh tiang luatnak kan hmuh tiang nang kan ralbawi si ko. Hriam le nam in tiah kan tha a der ngeih le chia in rummi kan si lo siseh a ṭhawng Pathian nang kan in ngei ca ralṭha in kan dir. A har ko kan ṭih ko hi kan do ra zeitik a dih lai ti kan ruah siseh khi ni teinak kan hmu lai ni kan ruah caan ah kan hna ngam. Zing ni ceu sin khin ruahchannak tlanter law kan thinlung ṭhawnter zan thlapa hmang in hnangamnak kan pe law kan thinlung ṭhawnter Bawipa teinak kan hmuh tiang luatnak kan hmuh tiang nang kan ralbawi si ko. Kan unau nunnak dang an liam he luangcia thisen a la si hlah kan miphun in tuarnak a zual hlan kan ngeihchun thazaang hna an dih hlan teinak kan in hal. Zing ni ceu sin khi ruahchannak kan ter law kan thinlung ṭhawnter zan thlapa hmang i hnangamnak. Ah, kan i lawm tuk. Ya ya. Tu kha Pu Van nih hlah maw rak in dir piak rua lai ka ti lan dir piak lo le rak in dir piak sila. Na van vei deuh hnga a sang a sang ngai rua ka ti mah hla. Sang tuk maw? Si ṭha tuk ṭha kan i lawm. Siseh, ah Dr. Bawi update kan nei maw? Donghnak lei ah kan caan kan kalpi lai. Update um ti lo. Okay. Ti sin a donghnak lei ah caan kan kalpi lai i Pu Van Ceu Mang na siaherhmi donghnak van cah ta na duhmi um si cun caan ka van pek ta. Siseh Pu Mawi kai lawm. Ah Vei ah tun deuh kha zingka an thawhka bakin biakku nih hla van kan sak piak i thawhka bak rumro i hlasak cu na hmai kan khap pah hna lo hna na van ti na van ana pah hna le yang yang zong siah minung hi an thawhka bak ahhin ai dawh taktak mi le aw ṭha taktak mi cu hi ahhin an iang lang an ti le an aw ṭhatnak le an i dawh taktak nak hi an lang ti le kan far le he thawhka bakin hla an van sak ahhin an aw ṭhatnak hi a lang khun le a zual khun i an i dawhnak zong hi a van lang khun chinchin i uar an um bak miphun le ram ca i na pek pengmi hi cu i lunghmuih lo awk hrimhrim hi an ṭha lo cun a hlei in kai lawmh khunmi cu nanmah vaurawng ṭhim ca lawng ah si loin kan miphun nih a herhnak paoh ah an kal kanmah GTRO zong ah an kal KKG lei zong ah an kal cun Hakha lei zong ah an kal herhnak nak dangdang paoh zong ah an kalmi hrim hi ka van uar tuk hna ka van i lunghmuih khun tuk timi te kha an cungah lunglawmhnak bia ka van chim ta duh. Cun a donghnak lei ah biacah phun in voi keimah zong van chim ta ka duhmi cu tuzan hi kan nupi hna kan zohmi nan ṭhahnem ngai le kan i lawm tuk vei ah a dang tlang aunak kan group tete hi cu a kan zohmi hi za khat za hnih hrawnghrang lawng hi an si an tam bik ah zali hrawng hi kan phan tawn le vaurawng hi cu minung a kan zohmi nan um sasai lo nan van ti ko bu zong ah hin vuipi cu a fat bik zongah cakei tia cu tang ko ti sela cawtum tia cu tang ko ti sela nan rak tang cingcing e tuzan a kan zohmi kan mipi vialte cun kan Hakha rung operation caah Hakha laknak Hakha laknak ding caah kut a rak samhmi nan zapi te cungah upatnak kan in pek hna kan i lawm taktak timi te kha lunglawmhnak bia zong kan chim ta ka duh cun share in siseh a dongh tiang a kan zohmi kan mipi hna nan cung zongah kan i lawm tuk cun tuzan he ka hin kan rianṭuanpi hawi Lian Lian he zong hin kan hong tu ṭhi kho le kai lawm taktak Anih he an US a phak he an no deuh lio te ah a phan mi si le ka zong hin sianginn ṭha taktak a kan dih piak. A fel bak mi si caan saupi kanmah ka hin Indianapolis ah miphun rian kan ṭuanṭi. Kanmah Zophei lei zong ah kan bochan taktak mi kan pasal ṭha taktak a si. Amah he a chimnak in a ṭuan taktak le ṭuai in rian a ṭuan deuhmi si le tuzan zong hi amah he caan kan van hmang kho ṭi le kai lawm taktak timi te zong kha van chim ta ka duh i vei ah kan bia he tampi chim ding um ti rua lo pamawi a donghnak ah kan lung i rual ko seh i daw hna usih Chin miphun kan za tein lungkhat hmunkhat tein rianṭuan ṭi hna usih cun sport sport team cio kan si zongah supporter cio kan si zongah organization a fa tete kan si zongah a phu fa tete cio kan si zongah pakhat le pakhat i doh hna hlah usih i dawrem tein kal hna usih tutan i rung operation ca i CDF Hakha kan unau hna le rungtlang au thawng hna nih biaruahnak tlang aupi ding in a kan sawmmi hi tuan deuh kan chim cia bangin ai dawh ngaingai. Sinain ramchung kan kan pasal ṭha hna nih cun an rak tuah ciami lawng te si. Ramchung ah khin zoh hna ulaw kan ralkap hna kan pasal ṭha vialte nak hi CC hruainak tangin hmunkhat te ral an tu ṭi dih. Nang kuan e kei kuan e um lo, an hmang ṭi dih. Nang drone e kei drone e um lo. Nang drone bom e kei drone bom e um lo. Nang na rawl e kei ka rawl e ti um lo. Hmunkhat tiah ral an tuk ah an tu ṭi. An ei ṭi, an ding ṭi, an neihmi hnihkhat te an i hrawm ṭi. An hmang ṭi hna. Kha bantuk in khan kanmah cio zong a ngaingai lo ahcun miphun le ram caah ral a tumi lawngte hna kan si. Kan pasal ṭha hna caah fundraising a kawl ciomi lawngte kan si, kan zatein. Mah caah cun nang e kei e ti hlah usih. Tuni thawk hrimhrim in nang e kei e timi i entainak an nih bu ah tam deuh tangka nan pek hna i kan nih bu ah tlawm deuh na kan pek i hei ti bantuk pakhat le pakhat i ngiarnak i entainak vialte kha hlo cang hna usih kum li chung kan kal cang hna i kum nganak 2025 tu kum chung ahcun dawtnak he ramnak he pakhat le pakhat i dirkamhnak he i thangṭhatnak he miphun zawnruahnak he dawtnak he taktak he ramleng lei vialte unau rual rualrem tein kan kut i tlai hna usih law i sih hna usih law hi Min Aung Hlaing ral he phur hram hna usih timi te kha sawm kan duh ko hna. Ramchung lei vialte kan pasal ṭha hna. A ngaingai lo cun CB nan si zongah CC nan si zongah zei bantuk nan si zongah miphun nan dawt caah mipi caah ral kan tu nan ti mipi caah rian kan ṭuan nan ti nan ti i nan ṭuan taktak mipi nan dawt taktak si ahcun mipi nih kan duh bikmi cu hmunkhat te nan kalṭi kha si. Hmunkhat te ral nan tukṭi kha si. Mipi ralkap kan si, mipi nih rawl a kan pekmi kan si, rawl mipi rawl eimi kan si nan ti taktak si ahcun nanmah pumpak sinak, nanmah duh hakkauhnak le sinak vialte kha i thla dih u law mipi duhning in ral rak kan tukpiak u law ram rak kan hruai u, rak kan hruaipiak u, rak kan kalpi u. Mah lawnglawng ahcun teinak kan hmuh lai. Mah caah cun 2025 cu Pathian dawtnak le lamhruainak thawngin mah le mah kan i thla viar hna lai i ral kan ral tei kum siseh, kan Chinram ah dawtnak leng seh, dawtnak par dawh par seh, ramleng vialte i daw hna usih law ramleng vialte nih kan sining kan dihlak kan thlacamnak he kan Chinram kan miphun caah ṭuan rih ko hna usih timi te zong kha sawm kan duh hna. Chinram caah Chin miphun caah nunnak a pemi pasalṭha vialte hna upatnak kan pek hna. Kan ram le kan miphun ruangah kutke tlamtling loin ai khawng dengmi vialte, harnak ingmi vialte hna kan in philh hna lo, upatnak kan in pek hna, thla kan in campiak hna. Nan lungthin nan ruahnak damnak vialte Bawipa tu nih in huhphenh hna selaw, in zohkhenh zungzal ko hna seh. Kan Chinram vialte Bawipa nih kan humhim ko selaw, ram chung ramleng Chin miphun vialte Bawipa nih lam kan hruai seh. Hi ral kan tei hlan tiang Pathian tu nih ral rak kan tukpi ko seh. Kai lawm. Kan i lawm tuk. Pu Van Ciam Mang. Dr. Bawi, nang siaherh chim dingmi na nei maw tuzaan hi? Na caan na van hmang lo ngai le. Si, kan chim peng ko le si. Uh, kan chim kan duhmi cu si Zophei lei tu nan cawlcanghnak kha zahan zongah khan tlawmpal khan man man chim cang le Zophei lei kan uh, hruaitu pakhat nih khan si atu atu bantuk i mipi thazaang a van zor lei kap ah khin nan lung nan ruah ning leng in thazaang kan nei thazaang kan chuah kho nan timi kha uh, cawn phu nan si ka bantuk kha atu ah hin a van herh khun kan i cawn cio dingmi uh, a kenkip ah tlang kan au vaurawng hna hi uh, 2001 2021 22 tiang kha cu kan ruah leng bakin ki fundraising kha kan ki a chuak i kan thanor tho ngai le 2023 24 hrawnghrang kha cu ki a vong zor ngai cang. Atu hna hi cu a didor tili bak khin a tlami kan kan khawm cang ti luk khi a si i khuacaan ahcun uh, a ti lung hi tha he van chia ngai tawn. Asinain kam khat lei ah kan ralkap hna nih uh, ni ni nihin hrawng ki ki zei kan ti hnga ka doh cin te hna cung i ral an i doh ding te hna an ki kan hmuh tik hna ah khan ki um sawsawh kan ṭha lo a taktak i an tuahmi pawl hmanthlak tete video tete kan hmuh hna tikah khan cucun kan ralkap hna nih atu i langhter khi GTRO si hna seh Hakha zong si hna seh atu nan thil tuahmi taktak zapi sin le langh awk langhter awk a ṭha lomi thil kanmah kan i Khrihfabu hna ahcun ṭha te khin an rak kan piah i uh, kan zoh i kan hmuh tikah ziah hi zatzat cawl kho ding hin thazaang hi kan piak ṭung hna lo mipi nih zeitluk in zeitin dah zeitluk in thazaang mah te zatzat hi an neih khawh drone ser te hna an hei thiam khawh ning hika lei kan fale graduate tampi hika fim a thiam a cawngmi pawl nih khan an khuaruah bak har ko lai tuak tin tuak i i mah kokek khuaruahnak bak kin khatiang tiang drone te hna a zawn le a ka te kheng kho ding tiang bom te hna i ser chop i an tuah i khati cozah ralkap hriamnam pical bak mi hna cawl kho lo bak i an tuah mi te hna kha an hmuh tikah khan kan khuaruah an khuaruah har ko. Le thazaang pek hi a phu bak mipi nih hin kan ralkap hna hi thazaang pek an phu bak ko. I, i hi bantuk thazaang pek lo hi cu a pei le khi a pei kho taktak khi si. I vaurawng hmang in tu nan chim cang bang khan bia hi ek lak in kan chim cang kan ti ko nain chim awk a theimi nih hin cun an chim ko rih i zahan hna kha Salai Riva timi khi ruah lo pi a hong chuak i a van chim ciammam i kan khuaruah bak i har ka bantuk motivational speech hika Zophei ni se u cucun than GTRO zong si u sawm a phu bak kha ka bantuk ki ki a biachim mi pawl kha mu chim awk zaran kan theih ti lo hnu zong khan ka bantuk taktak a chung minung nih an van chim cang ah khan cun ki thazaang zong kha thar man tho ṭhan le khati i thazaang i pek tonh cio i chem tonh cio hi kan hau i cucun Khrihfabu zong hi van ngiar deuh hi kan hau ko. A ruang cu ke Khrihfabu hi ai uah ngai tu ah hin mu pum chim ahcun kan Khrihfabu hi ai ai uah bak kan dothlennak caah hin le ki hihi a a poi a poi ngai mi si. A ruang cu kan biakinn hawi pei a biakinn hawi pei an kang viar hi Khrihfabu cucun pastor hawi pei atu ah hin an dirhmun an sining hi khi dirhmun nei ti lo hi cucaah cun khakha i zuan hnawh le i chanhchuah le ki i dirkamh cio bak a hau mi khi si i cucaah cun Khrihfabu zong hi a cawl ko nain a cawl ning hi i tabotia sisawh khin a cawl tuah hin cucaah cun Khrihfabu zong hi a cawl a hau i cucun mipi hi atu a bik in atu rungtlang laknak kan timi le bang ah hin cun aho hmanh minung ruahnak a kengmi paohpaoh cu hi zakhat cio thawh viar selaw a za bak ko an ti amah rungtlang lei ṭuanvo neitu nih khan mu cucu an kan hauhmi khi si ko tampipi thawhmi zong kha an um khakha cu a ṭha tuk asinain kan va thawh kho lo hmanh ah van i hnek usih law sawma zakhat cio cu kan neih hrimhrim ko i kan duh le duh lo lawng si ko caah khin hi tluk a biapi mi zawn ah hin rak tho cio hrim sih timi hi Vaurawng nih hin capawl tur bak in kan tur lai i capawl kan tur tikah zuan chuah viar bantuk khin Vaurawng nih hin kan mipi hi a tur bak in kan chuah dih hlan lo kan in tur hna lai i hi a chuah duh lomi hi cu zeiti awk ṭha ti lo ti minung minung kha man va si ti hnga maw ti ti awk tluk khin ruah khin an si te ko lai timi kha kan nolh chih lengmang mi khi si le si a tampi kha van chim awk zong kan van nei ti lo kha kha kan dihlak tein kan cawl hau Zophei lei atu a si u atu an Thantlang lei zong si u cucun a bik in ka pumpak in Lian Lian le kan cu Pu Van Ceu Mang mu nani biatak tein nan zawn nan ka in fel taktak in a cawl a cang ve mi nan si. I kan i theithiam hna, nan re thei tuk ve lai. Tampi soisel na mawhchiat zong kha nan tong ve lai. Har taktak a ti hi ma khi mu. Le ka bantuk retheihnak vialte le kan nan cawlcanghnak vialte hi kan dothlennak nih herh tuk caah kan si hi hi kan ti khawhmi lakah sang cem ramlian cu an si ve ko. Kan rual mal cio ko hna si thazaang hi i pek ton hna i chem ton cio ko hna usih. Si ti kha ka van chim khawhmi si ko si pung kai luam. Seh. Kan i lawm tuk Dr. Bawi. Season a donghnak kha biakku nangmah nih donghnak lei kha kan tuah piak te lai i hika hin Pu Lian kha na siaherhmi van um ti maw donghnak van tlang van kawm law cun biakku nih donghnak an tuah piak te lai. Okay. Siseh Pu Mawi ka lawm. Zan hlei khat pi si cang i tutiang ah mipi kan zohmi nan ṭhahnem rih ko rih. Zathum reng lo nih na kan zoh rih. Nan cungah tampi kan i lawm. I tuzan ah keimah zong ka voikhatnak vaurong vun ṭhut si tikah zei kan ti lai kaa hloh sia ka ti lai ma ka ṭih ka ti lai ma dik khi kap hnih bak in ka um. Oh. E, a zeizei va si ai kun hika hmunhma ah kan rak ṭhu vevek cang ko e. E, ti bantuk caan hi kan hmuh khawh te lai ti khi ka zum ti lo. Kan ram hmuh sual a si le van ṭhat tu va si ko selaw. Hika vaurawng cu he cheh miphun kan miphun caah biatak tein rian a ṭuan men nan si tikah kanmah hlan in kum zeizah chung zanchiar te kan pa le mifim mifim timi lawng te nih bia an rak chimnak hmunhma si tikah atu zan ah ka hin ku ciopi hi cu theicia mi ka si ko. Keimah mino te ka si. Zeihmanh hmurchum ka aa mi te hika hmunhma ah bia ka vun chim ve tikah a nuamh zong kaa nuam, a lawmh zong kaa lawm, ka thling zong a za pah. A zeizei va si zong ah nan ka theihthiam i kaa lawm. phungthluk pakhat ah ummi tunbia kan pale nih an rak kan chim tawnmi cu voikhat cu aa chungkhar pa farual an um i an pa kha khual tlawng ti khi si. Khual a tlawng i a, an pa a pa nih khan a fapa te kha thil kha a duh tukmi a fapa thil a rak phorh i A fapa nih aa lawmh tuk tikah zei bia chim awk thei loin a pa pi kha ka pa na zaang lu ti bakin bia dawh lo a si ko nain a vun ti ti khi si. Ka ti duhnak cu atu zan ah kan saduhthahnak a ngan tuk tikah le kan ram caah saduhthahnak tam tuk kan nei tikah kan chim sualmi le kan palh sualmi duhlo ning te kan chim sualmi tam tuk um lai a fiang ko. Sihmanhsehlaw pa fa bantukin a pa zong nih aw ka fa hi aa lawm tuk ruang ah pei a ka ti ko a ka timi si ko hi zei chim zeidang biachim awk ngei loin na zang a ka timi si ko hi a ti a pa zong nih a theithiam bantukin online a rak zohmi vialte siseh Kain vaurawng kan pa le siseh ka chim sualmi um lian luang ko lai rak ka theithiam ko a lungfahnak a saduhthahnak a ngan tuk ruangah a si ko timi tu kha vun nawl ta le vun keimah le keimah tlawmpal te ka santlai lonak ka chambaunak te kha ka vun langhter ta duhmi khi si cun a donghnak ah vun chim ka duhmi cu Hika hin a hramthawk ah khan ka chim cang. Kan pa le vaurawng vialte nan cungah lawmhnak bia kha cu ka vun pe ti lai lo. Pathian tu nih ni khat cu kan ram ṭhatter a ṭha te tikah kan tuanbia kan tuahsernak hi cu a tlau lai lo. Mitthlam ah a cuang peng ko lai. Voikhat cu ka rak chim kha online zongah comment in kan pek hna. Ni khat kan ram a ṭhat te tikah cun nan vaurawng kan pa le vialte hi nan hmanthlak ngan pipi bakin vaurawng i rianṭuantu kan far le le kan pa le vialte kha nan hmanthlak kan phring lai i Hakha khuachung le Thantlang khuachung bak ah zalam tlang ah kan tar lai e ka timi kha khommeng ah ka rak ṭial bal cang. Ti duhnak cu ma tluk in nan i pek ma tluk in soisel thangchiatnak nan ton nan inn zongah nihin ni caan tiang na kan kalpi kho i kan i lawm tuk. Nan nupi le nan fale cung zongah ka lawm tuk e timi zong kha a donghnak te ah vun chim ka duhmi si lunglawmnak tampi ka ngei. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. A donghnak in na van chimmi kan hmanthlak van tar ding si mah comment tu kha nangmah na rak si. Kan van i chingchiah kan i lawm hringhran. Kha biak ku nangmah seh. Khat te Pumawi, Zophei hin nunnak a pemi hi chim awk a ṭha maw? Cang an hei chim tawn ko ca cang ah khan mu. A minung 16 hrawng an si cang. Oh. Te kha theih van duh ta si aw. Biak ku van pe ko cang. Hello, siseh, update pakhat te ka van tuah ta la le. Tuzing ah GTR RO lei na rak kan telpi tu Pu Van Ceu Mang Hmun Ceu. Zakhat nangmah na caan a van pek lawng si loin khan a ngeihchiah chawva hi khan rak kan ṭhut pi le cungah kan lawm tuk ti na khan update dok tak khar nak ah kan in hman ko hi kan lawm tuk. Siseh le CDF Zophei lei zong in siseh GTRO lei zong in siseh caan nan vun kan pek nan vun kan telpi le kan i lawm tuk hringhran le vei ah cun mipi a kan zohtu vialte zong nan cungah kan i lawm a hramthok na dongh tiang thazaang nan kan pek cun ngeihchiah chawva kut a rak samhtu nan cungah kan i lawm tuk tuzing i update kan van tuahmi Leitak khua phu ka zawn hin CDF Zophei lei rak kan ṭhutpi tu i a chung le pawl khan van si ka pa le ka van in tina la ka pa lian lian le ka pa cheu pi nan hong ṭhut pinah vei update ah nan vun kan chan le kan lo hong ṭhu hlah u la zeidah kan lo ngai nan chung kha salo nan van i sopkot nan van i sopkot le tu zing cu varuang nan vun kan chan timi te zong kha lunglawmnak par ah khan ka van pe ta duh siseh law a donghnak ah khan thla ka cam la le cuticun kan donghnak kan si ko la thla ka cam la Dawtnak le zaangfahnak a khatmi Bawipa Pathian, na cungah kan i lawm. Tuzing tuzan caan ah Vaurawng tlang kan aunak ah a hramthawk in a dongh tiang lam ṭhan ah kan hruai ṭhanmi kan hmuh ṭhan tikah Bawipa na sinah lawmhnak bia kan chim ko. Tuzing caan ah ram le miphun kong ah dawtnak bia siseh saduh kan phaimi vialte kan chim sualmi kan rel sualmi in cun Bawipa kan ngaithiam lo kan chimmi chung a ṭhami vialte tuzing Vaurawng tlang kan aunak ah kan bia a rak thei ngai a rak hrawmtu thinlung nangmah nih thlua kan chuah piak hram ko. Hakha laknak caah tiah tlang kan aunak ah ngeihchiah chawva kut a samhtu pumpak innchungkhar cungah na thluachuah daihnak um ko seh. An ṭuan an hawlnak kip ah nangmah nih thluachuah hna law hmailei caan zongah kut a samh kho pengtu an si khawhnak ah an cah thla kan campiak hna. A samh kho rih lomi thinlung zongah nangmah nih rian ṭuan hram ko. Kan i lawm tuk tuzan kan cam hmannak a donghnak pin lei ah pumpak pakhat cio kan nunnak nangmah nih lam ṭha kan hruai ṭhan rih law thaizing thaizan caan zongah dam le lawng te ai tong ṭhan rihmi kan si khawh nakhnga kan nunnak nangmah kut thiang kan in ap ko. Na sinah lawmhnak biachim bu he Jesuh Khrih na min in thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Kan i lawm tuk. Chun Bye ṭha bye bang ṭha. Bye bye. Bye bye. People.